Bibil yinya 3 and 4. Ka n dol o hal ni o yiŋ dundɔŋ ni nti deei Danaduro maa n-zaŋ niŋ o paɣa ka o kabina ka m min o zaŋ tab yiɣi. Ti ni zaŋ tab yiɣi ti sheela mɔɣu ni guŋ gbini. Ka o neeg o nina ayi n-nya ma, o ni neeg o nina ayi ka m barigi ka chɛ o, ka na guhir o, dama n yɛn niŋla bindirigu ŋɔ n-di n-naagi, ka m pu la alu, ka n liri kpaliŋkpaa o yiŋa. Kpaliŋkpaa ni bɔri shɛli, o nya li. Ka di ti dama ti sino yiŋɔ ŋun bɔri ni o deei yiŋɔ su, nyin ŋuni? Mani gari ka tiŋ dam. Bibil yinya 3 and 4. A yi naai kamina ti liri ma. To man liri a ma. Man liri a ma. A yi yɛn zaŋ shɛli niŋ kana yiŋ ti liri ma maa, ka man liri a ni a yɛn niŋ shɛli ni niŋ ma. A daŋ n-nyɛ kpaliŋkpaa maa, ka a daŋ n-nyɛ o bia maa. Nyin ŋuni? Bibil yinya 3 and 4. Zom Naawuni a ba, nyin kum ba, chɛ ka n lee zaŋ ma nyɛvili ŋɔ tiligi, zom Naawuni. Naa ni maa ka ti niŋ, a ni yɛn niŋ so shɛli kam a ni yɛn doli ka ti di paɣ o nyɛvili nyin doli. A ni yɛn ni a ma bia n-nyɛ o ka sino ya ŋɔ o pa ya ŋɔ. Baba, naa ni bɔhi a ti ti. Ka so yɛn pii ka taai ka a biɛɣu dali bee? Danaa kpaŋ bi dali ka n deei gbala n-kpe o yinyari ŋɔ a lan ʒiya maa. Nuzuɣu ni nyɛla o tabuya n-nyaŋ a mi, nyin zaŋ o ti o na ka o zaŋ o kpɛhi kpamba. Bibil yinya 3 and 4. Ni biɛ shɛli din see n-neei ŋɔ, danaa ka a yi bi di a piri o nyɛvili. Din yɛn pahi daba ata dali maa, man nyɛla ŋun yɛn kɔŋ n nyɛvili. Bibil yinya 3 and 4. Amaa a daa pun pa m piribu zuɣu ka yi kpɛhi ma yinyari, ka m ba yiɣisi zani n-tib ma, ka yi lan labisi li niŋ ma, ka n kana ni n ti wuhi a ka yi baŋ ni ka yi mɔri binshɛɣu m-bala. N na ʒi n-yɛli. Ka n ʒini n yiŋa ka nya a ka a kanna, di soli ka n tuhi a maa, a yi ti ni ma ni lab a kani tiŋa. Bɔhim a ba ka o yɛl a binshɛɣu din nya maa. A mi a ni bɔhi ma ni zuŋɔ dabisili bo? Yi kum dabisili, a mini a yaaŋa ka chɛ zuŋɔ yi kpe mii ni. Mi vuli nyingoli ni din chaɣ ku yi zaa. Naɣilam biɛhili. Bibil yinya 3 and 4. Tuma nam tuma. Bibil yinya 3 and 4. Dondira bokadalenya, bokadalenya kachana. Wula, wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. Zɔntu tuma la Naawuni. Zɔntu tuma la Naawuni. Ali yi chaŋ ka chɛ ŋɔ maa ka niŋ la wula. Abba. Wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. M bela nimaani ka bɛ ti yɛli ma, Wee, woi, pumpɔŋɔ a duu lan nyɛ liɣiri pam, hal ka chaŋmi ti deei m bola paɣa. A dee ni di miya ka a zaŋ bihi zɔri kuni nyɔŋ polo, kɔriwa paɣa nya a. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A di sa bo n-ti mi sɔɣu maa ka o di sa yɛn baŋ ni sandaani maa din deegi Naawuni maŋmaŋ sani bee di ku deei. Tuma maa n yɛn tum li, a yi saɣi ka n faɣi n nini ŋɔ ka a niŋ nintari, ka n zaŋ li tum tuma maa ka a kuli. O ni daa boli Milia Shintɔɣini maa ka di na lan beni bɛ dili hakani. Wula, ka Zuŋɔ ka bɔri na labina. Aviriva! Dam kahinga. Ya dam kahinga. Ka bi ya! Eh! Ya niŋ mi ya. N bɔ kuli. N bɔ bingaasi. Di ni tooi gbi gballi. Ka di tooi gbi gballi. Ni tooi gbi gballi. Ka ti ku o. A to ni nyɛ shɛli. Wariyatu! Naa! Ŋuna kuna! O bɔhiri ma mi ni o be suhuyini na bi kuna a? Ni ŋuni? Ni o be suhuyini na bi kuna a? Ya ka suhuyin chaŋ? O yimi. Ti yɛn kula yɛla maa ti taba. Nyini n-su dee daba ata bini kubu mani su ti ni be yiŋ o ni na tum taali. Naawuni ni puhi ma tuun shɛli ka n tumda. Kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti nya pihim bɛn paɣiri pihim luɣ shɛli polo. Bɛ ni yi paɣi pihim ka zaŋ di viɛli labi la, ka a kpuɣi lala di viɛli maa. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A sa liri o mi sɔhi ma, bɔ n-chɛ ka a sa bi zaŋ liri ma? A ni ba ni o daa nyɛ bia gbaŋkɔri a gbaag o n-nahinnahi mo maa, ma di zuɣu ka a lir o maa, a di chim ka liri doo. N tɛha dundɔŋ maa zaa, ayi, so m-bi lan niŋdi ma ŋahiŋahi. Bɛ zaa ka luɣi maa. Afifa maa, Afifa m-po ni n naba ku zani tiŋ dundɔŋ maa ni. Maa nyɛ bia maraya ni duri n-nahi ma hal ka a ti ʒe a ni ʒiɛm ma, ka tana ka yi dira. Paɣa yɛla yɛtɔɣ yuli ŋɔ, o nahiya ŋɔ ka bɛ to, ka yɛli ŋɔ ka yi bi zabiri takahi ka ti kura m-be ka a gba lab amaŋ ka deei bia. Aman daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ha? Aman daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ah, eh, man daa kani. N yuli m-booni Wɔbisi Bala ka chɛ kɔba. Ni wɔb so n-siɣi kabiri ni. Iin, di so. Bɛ yɛma ni bɛ sa ku kpuɣi yina ni bɛ ti zaŋ niŋ loori maa, nyin sa ku fumsi adaka maa n-gbuba. N kul nyɛla kirikirikirikiri doo. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A bi yɛn bɔla kundaara ka yɛn bɔla kundaara ka n po niŋ ka n ti kurugu n ba n dɔŋ n zuŋɔ yiŋ n ko n gbimi kurugu ŋuni n ba Ni wula kalu inna lillahi kai ni wula a fi fa wula warkaba ni wula alikauli ka gana ka Tɔɣɔ di ŋmanila tɔŋ niri niŋ fo wɔɣili. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. Dunia ŋɔ puuni yɛlimaŋli pa kana ni. Bo ka dondiri daanya, woyo ka zo ka chɛ alambulo. Zuŋɔ biɛhigu ni taama zuɣu, woyo ku mɔndi ni o labi maa. Ti zaŋdi puhiri suŋ m-puhiri ti tudu bɔbili ŋɔ na zaa, ti mabihi ŋmampirisi ni ti mabihi Dagbamba nti pahi ti mabihi Zabaɣisi ni Nanumba ni Kpunkpamba ban kam be tudu bɔbili ŋɔ na ni bɛ ni tabira ni Dagbaŋ kasɛt bee Dagbaŋ ka di chaŋ tooni. Ka ti lee zaŋdi kuŋ ŋɔ ni ti zaŋ ti ninvuɣ shɛb ban zuri ti maa, ka ti yɛn zaŋ ba m-puli ti Naawuni. A yi mali yaa nyaŋ ti, amaa ka a duma la Naawuni yiko. Naawuni n-ti a yiko n-ti a vuhim, ka a vuhira ka zura. Ban paari ti ti kasɛtinim maa, bɛ zurim maa ka ti yɛn zaŋ ti filim ŋɔ n-zaŋ jɛli ti duma la Naawuni ni ti filim shɛŋa bɛ ni zura. Ŋun kam lan su ti filim m-paari ti li, ti chɛri lammi ti Duuma la Naawuni. Ti tuma maa di mali wahala pam ni a di wahala, ka so ʒiya ka o niŋgbuna maha ka o zaŋdi li zaŋ li nyari laɣiri. Ban dari kasɛtinim maa yi nya ka shɛli ka di piɛla ŋ-ŋɔ ka ninsalinim ka di zuɣu, di saha di wuhiriya mi ni kasɛti zura maa m-bala. Tɔ dimbɔŋɔ mi a yi ti da shɛli ka ninsalinim maa pa di zuɣu, tɔ dini nyɛ halalisi n-nyɛ yɛda dini. Tɔ din ŋuna yi dari li, yi tibigirila Dagbaŋ ni Dagbaŋ chaŋ tooni ka. Ka lahi bɔri biɛri suŋ n-zaŋ tiri ti ban actor li maa din yɛn che ka biɛhigu maa be viɛnyɛla. Dama laɣim maŋa ka di kuri niŋ di puuni, di waligimsim ni nyɛ shɛli m-bala. A yi kana ti nya dimbɔŋɔ, a yi nya shɛli ka bɛ kɔhiri li ka di ka dimbɔŋɔ ni, di saha zaɣ zurili m-bala. Ti pahiya suɣilo, ti suhiriya mi ban dari maa ka ti ku kpaŋsira. Bɛ shɛba beni, yi bi mi ni zaɣ zura m-bala. Ka dara, tɔ pumpɔŋɔ ka ti yɛn chɛ ka yi baŋ ni zaɣ zura n-nyɛ li. Ti mi bahila soojanima ni polinsi ka bɛ gindi gbahiri lala niriba maa. Ŋuni n-nyɛ a? Vi zɔri n-nyɛ a, ŋuni n-nyɛ a, ŋuni n-nyɛ a? Ti yi gbaag a Naawuni zuɣu, ka yiɣi bi zɔri Naawuni ka zura. Di zuɣu ti suhiriya mi ni yi zo yi Duuma la Naawuni ban zuri ti paɣireetiri maa, ka bɛ zo Naawuni chɛ li paɣireetibu. N nya bɛ nyaɣim kpɛni ya, a lan kana ti lihi a nya ŋ-ŋɔ maa kpɛbu yɛn dalim ya n-di o kpitɔɣu ni bee n-zaŋ kpɛŋ o duu a yi chaŋ nti bɔri li o a yi naai. Dinzuɣu ŋ-ŋɔ maa a yi nya li na a yi maa a chɛri li mi, a di daŋ kuli ti nyaŋ kpɛŋ maa kpɛŋ. Amaa n lan pahi ban mali gindi tahi puuni n-a yi tiri paɣ kpamba ka ŋun kɔhinima kpanima, dinzuɣu sokam pahi n-kpuɣi li o. A yi daŋ ŋ-ŋɔ maa di yɛn kpɛŋ la Dagbaŋ yaha. N-lan pahi kpɛbu yɛn dala ŋ-ŋɔ maa nyaŋ niŋ Nigeria ka chɛ ti wɔɣi ni yi ŋmaai nimaani kpɛri man yaɣiya. O dan dala nyaŋ niŋ maa N-nyaŋ kuli ti kɔŋ a yi kana ka o a yi zaŋ ti a di jahi nyɛla amaana zuɣu di tuhiriya mi. Ŋun kam lan yɛn m bɔra ku chɛma n-ti da ka lihi li ka di be binshɛɣu kam puuni ka viɛla ka amaŋmaŋ baŋ yɛlimaŋli maa n-chiri ba la. Yi bi nya din ŋmari ŋmani tab jɛm ka di jahi a viɛli viɛla yi kpaai nimaani bi ŋu. Amaa yi yɛn da ka lan bo alaha maa ti yaɣi di chɔɣimi ti mi ka tabili Dagbaŋ jaaŋa yi kpaai nimaani bi ŋu. N-lan pahi shɛba beni o yi kom niŋ o kɔmputa puuni yi kpaai nimaani bi ŋu ka jo jaŋ peentira bi na ka o yihi niŋ o ka o jaŋ kuli ti chɔhim. Di nya amaa di nyɛla tuuta jaŋ tib tuma mi tuma bɛ tuma ŋɔ maa ni maa. Di zuɣu a mi lan kana ti lihi lala yɛltɔɣ viɛlli niŋdi ŋɔ maa jaŋa. Yi ban kpaŋdili, yi ban kpaŋ irili chɛri ti deeri ŋɔ maa, yi di chɛ ka lala binshɛɣu kam niŋdi ŋɔ maa, di zuɣu ti yɛn tuhi ya mi. Lala tuuta shɛli yi niŋdi ŋɔ maa yɛlimaŋli bi niŋ ti nyaɣisim, din yɛn na ka di puuni. Di zuɣu yi ni kɔŋ iri ni yi yimiya ka chɛ li, yi mi bi iri ni Naawuni chuɣu chiyaamantali, Naawuni chaŋ tahim ti ti mini ya ka naɣila di bi dirila wahala niŋdi li. Yi maŋmaŋa yi ku kɔhi daguli ka daya kana ti kpe n-kpuɣi li, di niŋ a nyaɣisim. Ka daa tirim ki boli yoli to Dagbamba yi chɛli bee yi niŋ binshɛɣu kam a ti lahi pahi foon nim ni bee foonim niŋ a foon ni ka a chɛri n jaŋli kpib nia lihiri a ti jaŋ a ti yɛla ka di puuni a yi bɔri nyin chɛm jitɔɣu ni n ti dana ti jaŋ kɔŋ a duu n lihiri li ŋ-ŋɔ yɛda ni yɛda m-bala ka yi kpa ni lahi taɣi yino kam ti yi ti paai jia mara o n-ti mini ya yi kpaai nimaani din beni m-bala. Nyumiya di chɛnya tam nyumiya ai sokam ku de sokam chɛ ka bi niŋ tam maa ku enjoy ya. Naawuni zuɣu dam irin star mini binyɛra wula di di bi tu ni ti nyu ŋɔ maa irin Smirnoff mini Don Garcia nim ŋɔ maa di ni di tu ni ti nyu to amaa di ku saɣiya bee wula. Ma ni nyuri ŋɔ maa di malisimi yaɣi. Ladies, ladies. Di mi suɣuro na mali chɛla ka ti manage ŋɔ maa. E mi soli ka ti yin ka na ka ti kpalim ʒini maa. Di zuɣu ti yi kpaŋ ha. I'll make you people happy. N chɛ ka yi suhu paligi. Thank you sweetheart. Too much. Moaz. Yes. Come on, sometimes a cham kaman boyira. A ku promise nira a yɛn fail ma ba understand na wula. Oh. Wula ka a daa yɛli ti? Natash, Natash, kamsim beni. Zuɣu a teeri ma mi. A mi yɛla maa ni ʒi ti zuɣu shɛm a ti tooi tamda. Di zuɣu di yi niŋ ka n tam binshɛɣu, n yɛli ba yɛtɔɣ shɛli ka n tam. A yi teeri ma mi, n ku saɣi promise so ka fail ya. A chɛ ka man booyiri pam. Abba, di booyiri ya. Eh, yi zuɣu ka ti ni bɔri laɣiri maa. Yɛtɔɣ shɛli muɣisi ya bee yi yɛla yɛtɔɣ shɛli ka tam yi teeri ma mi. Ka yi nya nya din niŋ bee di ku niŋ. Di yi bi niŋ, tɔ di saha ka yi yɛn ni promise ya ka fail ya. Eh, di zuɣu teei ya ma, n ŋɔ n tammi maa. Eh. Ka daa ku bɔri ni a yɛn ni a tammi maa. Zimsim ni kili zaŋ yɛtɔɣa maa bɛ maa, n ni yɛn yɛli ti ma ka m baŋ. Yi zuɣu ka m bɔri liɣiri maa, n ni yɛn yɛli ti ma. Abba, ti daa yɛla Sundays ti taba maa ku barimi n-ku bara ka ti ni ku chani tiŋa bee n-duhira ka ti chani tiŋa amaa di bi niŋ ka ti yɛla ka a bi garigiri ti Abba. Di wum ti pam oo, so di tu ni a dan ti ti ka ti gba zaa pa bara ti chaŋya ka ti ni ti pam. My beautiful chicks. To zuŋɔ i tiŋ chandi naaya. Ala ka bi dari moto zaɣ yini. Ala n-nyɛ moto zaɣ yini. Eh? Lɔri maa ti ni loli mi sɔŋ duu. Di shɛŋa bi lahi chani banki ni ti kuli lomi sɔŋ duu a ku gɔra ka a kpe nti pii. Eh, chɛliya, ti ku naai kpe ka yiɣisira, ti yi chana, ni ka ti chana, ka yi zaɣ ti tiri yi ni bɔri shɛli. Nimaani nɔɔ ka sokam piigi o dini. A tiri ka a chaŋ ti kpuɣi a bini, a tiri ka a chaŋ ti, a tiri ka a kpuɣi. Di pala ti ka chaŋ ka labina nyɛli. Wow! So ka ku chɛ ka maa naan zaɣ kpee kana kpee kani. Thank you. Thank you. I like that. Yes. I That's like my that. baby. Thank you. O a ti kuma gba ma di zuɣu ka n yɛra biɛɣu kam maa. Hey, you go kill me. Allahu Akbar. Yes. Ka chɛ bee bi paai ti ka bari moto nima. Eh, moto nim ma. Ka ti yi ko n-chani shee ti chaŋ tiŋ chaŋ. Moto nim maa wa n bɔri ni n pili li mi Kenya. Yi pili moto, to moto to loori laa ka ti chani maa. Wow! Thank you. Thank you. N bɔri ni n baŋ ni n bɔri ni i baŋ ni n ku saɣi yɔhim mi so. Yi zuɣu ka ti ni n bɔri liɣiri maa. Liɣiri yi kpɛna ti sani. Yi zuɣu ka di kpɛna maa. Ti ni daali ti nya. Nɛma pili dibiya a wula ka waiter maa gba niŋ shɛm o piligi binyɛra o piligi piligiya zali ka pili bindira maa dibiya ka paai di maai yes. Thank you. Thank you. Dimya, dimya. Hey. Thank you. Jangbarigi yi shili shikɔbili ka na chana town A bi su ka nyɛ paɣa niŋdi koodi anti ground Dama o yɛn bɔrila ligiri a mi ku diriga ma A bini yi ti viiya o gbula dagɔri kpalan kuma Ŋun be kpe tɔɣili na n gbubila paɣaba punchline Paɣaba maa bɔrila m ba Yahaya nyuli ni kuku O yɛla yɛtɔɣili ka di timsi gari kuɣu Fo maa noli mi ka chɛ ka o baŋ na wuhi di chu Bɛ bɔrila suɣulo ni halli biɛla ka pam ka bɔri yɛmaŋli Ni laɣ piɛliga ka a mali laɣ koligu kpɛm ti kpuɣi diɛma yi beni ka kana ti saɣim kɔhiri n-yina ka kana ti da a nya ka o ʒiya ka fiili di ti yɛn naai zɔri ka chɛli ka wuma na kpe yoo a nya ka o kana ti sɔŋ li ka a maagi a ni ka kpuɣi li paɣiba maa n-chɛ ka ti nya vuli maa tirila tooni dinzuɣu man yi nya liɣiri n-do kpe bɛ diri ma ni paɣiba maa bɔrila coke bɛ je sobolobo bɛ bɔrila take away bɛ je saɣituriga a mali a banki buku ka a chaɣ di kpe o nuu ni. Naam, biɛli. Naam. To, ni kamana yɛli mi kurin tahi maa. Alaafee. Pa alaafee. To, di nyɛ dini. Muazu yɛtɔɣa n tahi ma maa na. Ni wum ni o yɛtɔɣa tiŋ puuni bee ni n yɛra di bi niŋ yaɣisa. So bia yi bela ni ku tu o nyaŋ ma. To di zuɣu ka n kana. Yɛn ti bɔhi a nyinya, a mali o lahibali la yaa? M beli yɛtɔɣa ka bɔhi o. Bia maa, di pala m bi yɛr o mi, di mi pala m bi wuhir o la din tu kamaata. Tɔ! M beli Naawuni yi saɣi niŋ kurilim hankali ni nyɛ shɛli, ni maŋmaŋmaŋ ni go dunia n-kpahim dunia nyɛ yɛtɔɣ shɛŋa n-zaŋdi ma'azu ʒiina n-yɛr o li, ka baŋsiri ma'azu daadam saha yi yooi ti a din tu ni a be shɛm n-gu amaŋ ni dahin shɛli saha yi ti bi viɛli ti a. Ma'azu yɛtɔɣili n-kani ka m bi yɛr o m-biɛli saha shɛli kam n-yɛri ma'azu, Hei, a biɛhigu ŋɔ! Kpaŋ maŋ ka a taɣi biɛhigu ni zaŋ hankali ti bia ŋɔ tiri shɛli di bi ŋmani. Bia maa yi niŋdi yɛltɔɣa shɛli di bi ŋmani doo ni paɣa n-laɣim duɣi o. O biɛhigu maa mali ma dabiɛm pam. Nyama, a yi nya o tiŋ puuni o mini paɣisara, di ŋmanila ti ni yaɣi na ti na ʒin nyɛla paɣisaribila. Dindali maa ni daa nya shɛm maa, Naawuni tiligi nyama o ni tooi laɣim paɣisara ŋɔ kamani niriba anii ka n chirigi o baa niriba anii ka o da sakɔro ni o ti paɣisara maa afa naa sam shɛhira nyɛla sakɔro maa zuɣu binshɛɣu din niŋ ka kpaa daa ku pari so nyɛ pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-chɛ pa-pa-pa-pa-pa-pa-chɛ pa-pa-pa-pa-pa-chɛ a mi bɛ ni yɛn kɔri o maa shee bɛ pun kɔri o maa paɣa nim ni pa sakɔro maa zuɣu n zuɣu ti shɛm maa kamani ne tiya to bɛ lee kɔri o la kpaŋ ŋɔ ka o a shee a ʒi sakɔro zuɣu n bala ka kpaŋ maa pa bi ti shɛm maa bɛ ni kuli na ma na ma na shini nyɛ di Eh, maa yɛli ŋɔ di pala kamani dee Kpaan niɛŋ n-daa nyɛ o ka o paya. A niŋ kurilim ka a yɛli ma ŋɔ, wato kpaŋ nimdi maa n-daa zooi saɣim maa zuɣu. Zom Naawuni nyin bia ŋɔ, eh, nyin Muazu a nyɛ ŋuni? A ni shiri kul zaŋ liɣiri chaŋ ti saɣindi saɣindi shɛli ŋɔ maa, eh, ka ti tooi laɣim paɣiba paai paɣiba anii n-da sakoro ka tooi da kpaŋ. Kpaanda! Di pala kpaan nyaŋ. Kpaanda ka ni ʒiya ŋɔ. Yura yura karinfira ka o ku pa o Ka kpaŋ ŋɔ pa sakɔri ŋɔ zuɣu m-pab n-tira. Din ka n ku ʒiya ka wuhi yurigu ŋɔ, amaa paɣisara maa o ni dihiri paɣisari shɛm maa, a yabi gbuni yini yini. Ka ti ku tooi yɛli din ŋɔ. Dagbamba mi yɛli ni ku tooi yɛli ni bɛ shɛli ni ka din galiŋ gam tum na, a mi ku tooi yɛli. To di zuɣu ka n zaŋ kum maa na ni n ti ŋmɛra. Bɛ ni turi o shɛm ti dini gari lala, dama bɛ ku tooi yɛn bɛ yɛn bɔhi ni ya polo bia m-bala. Kamani oh ni mɔɣu ni afa ni asam daa pala o ba kpɛm nyɛ achili ka ti ku tooi yɛli din bɔŋɔ eh to zuɣu zaŋ a dahankali n pi tiŋa daa zaŋ sɔŋ zaŋ pi tiŋa n yuli ka ti nya din yɛn gbaai shɛm ti ku tooi yɛli ŋ-ŋɔ ni di di ti zaa. Bɛ zuri a nyaaŋa ni a zɔr o. To m bɔhi bɛ ni zuri a nyaaŋa ŋɔ, a tooni kirikiri maa ni bɛn zu a tooni, ka a ku ʒiya yuŋ kam ka o chani ka a ʒi. Di zuɣu yi zani. M biɛli Naawuni deei so ŋɔ. A ni yɛli ma n wumya kam. Naawuni gafara a ni neei ma la gomna maa. To di zuɣu man gba ni yiɣisi zani m-baŋ ni yɛn kpuɣi so shɛli m-mali bia maa tam kalinli zuɣu, dama ŋuni kuli nyɛ ti. Ti so paɣa kani, biɛli kani. To di zuɣu Naawuni yiko ni Naawuni ni gbubi sɔŋ ti m biɛli. Ka ti zo paɣa ka chaŋ ti zaŋ shɛba bɛ naani maa ti zo hali o ti zo paɣa bɔ o ku dihi o lala. Naawuni biɛni. N ku tema ka bɛ yi gbuna ka ba dihira puriga. A yɛli maa wumiya. Abba. N wumiya. To Naawuni niŋ alibarika. Ami, ami. N ti ku tooi kom niŋ firiji ni zaŋ zali n ti yi kom ŋɔ ka di kuli be lala. Hi mom, dad. Maa zuɣu yi ti lahi niŋ daa yɛltɔɣa shɛŋa ni ti ni boli a maa yaa maa zuɣu pa yɛli a yi ni a ta zuɣu ka n boli a maa. Yɛltɔɣa shɛli ni kuli zaŋ dola saha shɛli kam maa lala yɛltɔɣa maa zuɣu ka n na kuli tamya ka boli a maa. Daadii ni kuli be sambani ni maa n kana nyini kuli ka n bɔri paɣa so a na bi nya n bɔri so yi maa zuɣu. Ai! Naawuni, a ni daŋ ka a ti ʒini ʒiini shɛli ŋɔ maa, a ba m-bala, ka ku ka a ti ʒini, di bi ŋmanila a zo sani ka a chaŋ ti ʒini. Mari bi niŋ. Maya, ŋɔ maa ka what is wrong with that? Ŋɔ maa bɔ n-nyɛ li? Eh? What is wrong with this? Di saɣiya biɔta. Eh? O pun ʒini. Ni ku ʒini shɛm maa, di taali n-nyɛ di. Eh, Muazu, kpaŋmaŋ maŋ ka a bo paɣa na ka ti niŋ amiliya ti a. Muazu, a ba bi shi ku yɛn yɛli ni a ba n-nyɛ ma, m bia n-nyɛ a. Eh? Ka a ka paɣa. Bɛ be yiŋɔ, bɛ niriba be yiŋɔ, n sara lan tab be yiŋɔ, bɛ bi paai ma. Bɛ bihi bi paaga. Ka mali amiliya paɣibu bɛ ba yɛn, bɛ banim maa yi dundɔna ni, ka bɛ pun niŋ niŋ amiliyanima. Bole Musa, a yi kuli zaŋ paɣa na ti yɛn ba bia ŋɔ ka n bɔra, yɛlim ma a yɛn tim a daadifu ni yihi liɣiri dabiri ʒiɛɣu maa zuɣu. A shiri ku yɛn bɛ ŋ-ŋɔ mari bi niŋ. Saha shɛli kam a ma ka so doo zaŋ kpa di polo. Saha shɛli kam a mini o fiila ni o ti ku yɛlimi ni o go galigi ŋɔ ka bɔri bɔ gal wula go galiga. Ni maa zuɣu ni na ʒi shɛm ka paɣa kani ŋɔ maa ni di mini o go galiga. A shiri ku yɛn chaɣ a ma ʒiya tɛhiri ŋɔ maa zuɣu mari bi viɛla. Wula n-muɣis a? Di ʒiya ŋɔ yaai ka a mala. Yɛma a bini. A kuli bɔrimi ka bɔra, a ni tooi bo ba paɣaba ayi n-zaŋ yino niŋ dini maa ni ka yino be a mi yino beni. A mi pun gbɛrila yi yaai maa zaa lɔhiri taba ka boli yɛn mɔŋ a ni a bo paɣaba niŋ ya maa puuni Muazu yɛlima a ba a ku ti ti suhudoo. Baba, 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 eh? Ai, aba. Biɛɣu kam laa yɛlli ŋɔ maa a ni zaŋ li sɔŋ niŋ ma amiliya, niŋ ma amiliya, mɔɣisi niŋ ma amiliya. Bɔzuɣu ka daadam niŋdi amiliya? Eh? Piligu bihi bee ka laa? Bihi maa bihi hala ka bɛ yi Bihi pinaayi, paɣaba pinaayi ka zaŋ ti pɔi. Paɣa kam ni o bia. Eh, lee ka la. Eh? Maazu. Di pun na doo bo paɣa ka a mini o wumdi tab nyaɣisim. Paɣaba maa ku yi, a yi ku yi sambani man taɣirimi, n suhu ku bɔri ŋun bɔŋɔ, n suhu bɔrila zaɣ ʒee, zaɣ sabinli, ŋun bara, ŋun waɣa, ŋun ji, man ku piirimi. Eh, kai, ŋɔ zuɣu ka yi ku zaŋ li, a di pun na, m ba, Naawuni zuɣu, m ba, Naawuni zuɣu. Maazu. Musulim yɛtɔɣa ka a yɛri maa, baŋmi ni musulimi n-nyɛ ti. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, musulimi yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zaa ti naai, ka musulimi hal la m-bala. A ni mali bihi pinaayi maa, bia kam ni o mali so dini ka a doli bɔba. So dini, tɔɣisim ma. Musulimi tu ni o be lala halli ka a gbaai o m-bɔŋɔ o ba ni o ma bi mi pua bia ka a gbaai o m-bɔŋɔ ka o ba ni o ma yɛda bia puli bia maa zo Nyama, a nya a ba ni yɛri yɛtɔɣ shɛli, ka a mal li niŋdi a saha n-zaŋ li leei bipuɣintali n-kul yɛra m-bilindi amaŋa, Hɛi! A nini m-bi nya. N ni yɛn ni a nini m-bi nya maa, a ni di yiɣisira maa n-di tu wahala. A naan baŋ ni biɛhigu beni. A ni bi tu wahala maa, di tuma ka a tumdi maa. Ka shɛli n-dii lan tahili a din nyɛ a koma ka ti tabira maa, din chɛ ka a niŋdi shɛm ŋɔ maa, ka ti zo paɣa, ka ti zobili bidibiga n-lan beni, a ko m-bala. To ka zo mini Duuma Naawuni zuɣu, a shiri ku yɛn be ŋ-ŋɔ ŋɔ maa. Bɛ ti ku yɛn ni ti chɛl a yubu taai. Niriba yɛn turi ti mi. A bi nya maa, o, niriba maa bɛ ni mali liɣiri maa, ka bɛ zaŋ jɛl o ka o be galiŋgaliŋ, ka o, o bi be musulimbili biɛhigu, bɛ bi saɣisir o. Bɛ yɛn turi ti mi. Ŋɔ maa nyɛ bɔ? Man yɛn di yɛli ŋɔ maa, liɣiri maa beni. Ka liɣiri ŋun tooi beni ka nira ku mali niŋdi a yubu. M ba, bee ka nyini boli a? Mani m-boli. Bee ni dirili maa di zaa, a ni boli ka n diri di zabiri a ni. Di bi zabiri maa. Amaa n yaba. Jaande n ba di mani ba yɛn karim kpaŋ maa maŋa ni ti yɛla yɛltɔɣa shɛli maa di zaŋdi o futiŋa dama di shiri ku yɛn ʒiya ka a biɛri ŋɔ ka di yɛn wuhi ni Yuli mini a ma ni ku ʒi shɛm, ka a ku tooi niŋ amiliya. Ka daa ma a ma ni be dundɔŋ ŋɔ ni yɛtɔɣ shɛli maa, to di kɔŋko ku zaɣiya ni a bo paɣa na ti niŋ dundɔŋ ŋɔ ni a ma maa zuɣu maa zuɣu. Ɛhɛ! Lala zuɣu ka ti yɛri maa, ti dee ti mi bi zaŋ mi niŋ yaa n-talahi a ku yuli maa ma ni niŋdi nambo shɛli. Ɛhɛ! Waazu. M be naa sani maa n-yɛli shɛm ŋɔ, ka ku nyɛ talahi. Lala ka di be n-nyɛ talahi ka o ti paai ŋɔ ka ka paɣa ka di pa talahi. Paɣaba la ka o zaŋ ti puhi na ti ʒi m-bahi bihi maa bɛ a ni ka di amiliya niŋbu din be n-nyɛ talahi. Maazu, maazu, o maa maŋ n-wum yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛra maa. Ande, a ku nya a ni bɔri so, nyam a binshɛɣu bi yɛn yi di ni. Leefi yɛlli kam, hal di yi nyɛla ti niŋla amiliya maa daa, a paɣa maa di yi nyɛla moto ka a bɔri ni o bari chani daa bee o ku bari gindi tiŋ puuni ka yɛtɔɣ shɛli, di ba lan ʒe duu. Di zuɣu maa zuɣu paɣa maa maŋa, bandi maa maŋa maa ya. A di yɛli shɛli kam sani labina ti yɛli ma a ni tɛhi maa shɛm. Yɛtɔɣa maa ŋuna yihi yɛli yɛtɔɣa mi. Na ŋuna lala yɛtɔɣa maa di pirila so ka yɛn boli maa yi lan boli maa ku kana. Hey, Maazu, Maazu, hey! Wai, n be naa sani. Maazu yɛla gbaai ma dabiɛm hoo. Ŋɔ yiɣisi niŋdi o maŋ shɛm. Ni ŋɔ, ŋɔ, voya bala. Bia ŋɔ yi na yiɣisila ŋɔ maa ŋuna shee o ku be laa ŋɔ ŋuna ka yɛtɔɣa nachimbili m-bala. Dabiɛm gbaai ma pam. Naawuni ni mali ma ti ti. Wumma, a nyɛ pirina maa, shimlana bi nyɛri ba sam. A bi nyɛ ka lab zɔro a pai pai zoli ni Mustapha bi naa bihi maa yɛtɔɣa. Hali gba bɔrila plane, a surugu ni kinkiŋ, baɣa piɛligi jaaka wumma, a ni wolisi gili n-fabila hali ka so ku gariga. Na yɛri ni a fa ku bia ba daa n-le nti gaba, a nini yi ne ka bo. M bɔri ni n yɛli ni paɣa ŋɔ tooni you be Rabbana. A kuli ni yomi ka mɔri noli ka bukata mali ka bilifu ka o mi yɛra ma juli di zuɣu meow, ma mi junimi. O ba su Aiwan, o mini Alhaji Bin, bɛ naa bihi maa yɛtɔɣa, hali bɛ bɔrila bling. A nya Jazz B, o bi diɛmdi bihi maa sam, hali bɛ bɔrila yili, o nyɛla n tiba na yuŋ. Hold up, hold up. Sarfa fitiri ya ti chi zamani nira. Wumma jangbarigi yi shili shikɔbili ka na chana town. A bi su ka nyɛ paɣa niŋdi koori anti ground dama o yɛn bɔrila ligiri a mi ku jiri yɛmaŋli. A gbuni yi ti viiya o ni bɔla dagɔri kpalan kuŋ. Wummi yɛtɔɣili na n gbubila paɣaba punchline. Paɣaba maa bɔrila m ba Yahaya nyuli ni bungu. O yɛla yɛtɔɣili gba di timsi gari kuɣili. Fo maa noli mi ka a chɛ ka o baŋ na wuhi di chu. Bɛ bɔrila suɣilo ni halli biɛla ka pam ka bɔri yɛmaŋli. Ni laɣ piɛliga cash. A mali laɣ koligu kpɛm ti kpuɣi diɛma yi beni ka kana ti saɣim bɛ kɔhiri n yina ka kana ti da. A nya ka o ʒiya ka fiili ni ti yɛn naai zɔri ka chɛli ka wumi na kpe bɛ o. A nya ka o kana ti sɔŋ li ka a maagi a ni ka buɣi li. Paɣaba maa n-chɛ ka ti nya vuli maa tirila tooni. Dinzuɣu man yi nya liɣiri n-do kpe bɛ diri ma ni. Paɣaba maa bɔrila coke, bɛ je sobolobo, bɛ bɔrila take away, bɛ je saɣituriga. A mali a banki buku ka a chaɣiri kpe o nuu ni. Mr. Moss, man kana kpɛhi maa, a shɛba ka naa kpi ka a be. Ama problem. Saha shɛli kam ni maa a bi ŋmani yi kpɛri na, a bi ŋmani gom waligiri mi na. Man yɛla saha shɛli kam m malila n gbɛri dabisi shɛŋa yili din bala maa ni ka mali ni gbɛri dabisi shɛŋa kpɛ ka a mi li man wahi li. Zo nyingoli di bi lan tu ni nyin bɔri n-shee ka di wumda. Ɛhɛ. Amaa n ku mi ni ni ka a ni ka bɛ nya ni kana. Ɛhɛ. Zo nyingoli di bi lan tu ni a bɔri n-shee ka di wumda. Nyin ku yɛli ni ku tu ni a yuli a ku yuli n-daa yɛli tu ni a nyama. Ŋɔya, ni kana maa ka yɛl a ni ata zuɣu ka n kana maa. Zaŋ chaŋ biɛhigu biɛhigu zuɣu ka n kana. Kaman biɛhi shɛli a ni kpuɣi maa. Biɛhi shɛli ni kpuɣi. Maa mi mina yuuya. Ka zuŋɔ ka mina. Mina ʒini pun diya fiila shɛli yɛn diya amaa taɣibu pa taɣim ka di tu ni n yɛla domin mina biɛri suŋ zuɣu kaman a kpɛla kpɛri shɛli ni zaŋ chaŋ paɣibu polo ka di bi viɛla a ku kpɛlimi di yaa m mi miya ka di pa zuŋɔ a ku kpe binshɛɣu ni a zaŋla a yaa zaa kpɛri ni. Di zuɣu di bi tu ni m mini a be ka a kpe binshɛɣu din bi viɛla ka n ʒiya lihira. Di yi ti. Bibil yinya 3 and 4. Ka n dol o hal ni o yiŋ dundɔŋ ni nti deei Danaduro maa n-zaŋ niŋ o paɣa ka o kabina ka m min o zaŋ tab yiɣi. M-bo. Ti ni zaŋ tab yiɣi ti sheela mɔɣu ni guŋ gbini. M-bo. Ka o neeg o nina ayi n-nya ma, o ni neeg o nina ayi ka m barigi ka chɛ o. Ka na guhir o, dama n yɛn niŋla bindirigu ŋɔ n-di n-naagi, ka m pu la alu, ka n liri kpaliŋkpaa o yiŋa. Kpaliŋkpaa ni bɔri shɛli, o nya li. Ka di ti dama ti sino yiŋɔ ŋun bɔri ni o deei yiŋɔ su, nyin ŋuni? Mani gari ka tiŋ dam. Bibil yinya 3 and 4. A yi naai kamina ti liri ma. A yiŋa. To man liri a ma. Man liri a ma. Ka a yɛn tooi niŋ. A yɛn zaŋ shɛli niŋ kana yiŋ ti liri ma maa. Ka man liri a ni a yɛn niŋ shɛli ni niŋ ma. A daŋ n-nyɛ kpaliŋkpaa maa. Ka a daŋ n-nyɛ o bia maa. Nyin ŋuni? Bibil yinya 3 and 4. Zom Naawuni Abba, nyin kumba, ti ka n lee zaŋ ma nyɛvili ŋɔ tiligi zom Naawuni. Naa ni maa ka ti niŋ. A ni yɛn niŋ so shɛli kam a ni yɛn doli ka ti di paɣ o nyɛvili nyin doli. A ni yɛn ni a ma bia n-nyɛ o ka sino yiŋɔ o pa yiŋɔ. Baba, naa ni bɔhi a ti ti. Ka so yɛn pii ka taai ka a biɛɣu dali bee? Danaa kpaŋ bi dali ka n bɛ gba lan kpe o yinyari ŋɔ a lan ʒiya maa. Nuzuɣu din nyɛla o tabuya n-nyaŋ a mi, nyin zaŋ o ti o ni ka o zaŋ o kpɛhi kpamba. Bibil yinya 3 and 4. Ni biɛ shɛli din seei n-neei ŋɔ, danaa ka a yi bi di a piri o nyɛvili din yɛn pahi daba ata dali maa, man nyɛla ŋun yɛn kɔŋ n nyɛvili. Bibil yinya 3 and 4. Amaa a daa pun pam m piribu zuɣu ka yi kpɛhi ma yinyari, ka m baai yiɣisi zani n-tib ma, ka yi lan labisi li niŋ ma, ka n kana ni n ti wuhi a ka yi baŋ ni ka yi mɔri binshɛɣu m-bala. N na ʒi n-yɛli. Ka n ʒini n yiŋa ka nya a ka a kanna, di soli ka n tuhi a maa, a yi ti ni ma ni lab a kan tiŋa. Bɔhim a ba ka o yɛl a binshɛɣu din nya maa. A mi a ni bɔhi ma ni zuŋɔ dabisili bo? Yi kum dabisili, a mini a yaaŋa ka chɛ zuŋɔ yi kpe mii ni. Mi vili nyiŋgoli ni din chaɣ ku yi zaa. Naɣilam biɛhili. Bibil yinya 3 and 4. Tuumba n-nam tuma. Bibil yinya 3 and 4. Dondira bokadalenya, bokadalenya kachana. Wula, wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. Zɔntu tuma la Naawuni. Zɔntu tuma la Naawuni. Ali yi chaŋ ka chɛ ŋɔ maa ka niŋ la wula. Abba. Wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. N bela nimaani ka bɛ ti yɛli ma, Wee, woi, pumpɔŋɔ a duu lan nyɛ liɣiri pam, hal ka chaŋmi ti deei m-bola paɣa. A dee ni di miya. Ka a zaŋ bihi zɔri ku nyɔŋ polo, kɔriba paɣa nya a. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A di sa bo n-ti mi sɔɣu maa ka o di sa yɛn baŋ ni sandaani maa din deegi Naawuni maŋmaŋ sani bee di ku deei. Tuma maa n yɛn tum li, a yi saɣi ka n faɣi a nini ŋɔ ka a niŋ nintari, ka n zaŋ li tum tuma maa ka a kuli. O ni daa boli miya shintɔɣini maa ka di na lan beni bɛ dili hakani. Zuŋɔ ka bɔri na labina. Adirifa dam kahanga ya dam kahanga ka bi ya eh ya niŋ ya n bɔ kuli n bɔ bingasi ti to gbi gballi ka di to gbi gballi ni to gbi gballi ka ti kuo a to ni shɛli Waratu! Naa! Ŋuna kuna! O bɔhiri ma mi ni o be suhuyini na bi kuna? Ni ŋuni? Ni o be suhuyini na bi kuna? Ya ka zuɣu chaŋ. O yimi. Ti yɛn kula yɛla maa ti taba. Nyini n-su dee daba ata bini kubu mani su ti ni be yiŋ ŋɔ na tum taali. Naawuni ni puhi ma tuun shɛli ka n tumda. Kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti nya pihim bɛn paɣiri pihim luɣ shɛli polo. Bɛn yi paɣi pihim ka zaŋ difiɛli labi la, ka a kpuɣi lala difiɛli maa. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A sa liri o mi sɔhi ma. Bɔyi chɛ ka a sabi zaŋ liri ma. A ni bari o daa nyɛ bia gbankɔri a gbaag o n-nahi nahi mo maa. Mari zuɣu ka a liri o maa, a di tim ka liri doo. N tɛha dundɔŋ maa zaa ayi so m-bi lan niŋdi ma ŋahiŋahi. Bɛ zaa ka luɣi maa Afifa maa. Afifa m-po ni n naba ku zani tiŋ dundɔŋ maa ni. Maa nyɛ bia maraya ni duri n-nahi ma hal ka a ti ʒe a ni ʒiɛm maa. Ka tana ka yi dira. Paɣa yɛla yɛtɔɣa yuli ŋɔ, o nahiya ŋɔ ka bɛ to, ka yɛli ŋɔ ka yi bi zabiri takahi ka ti kura m-be ka a gba lab a maŋ ka deei bia. Amaa n daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ha? Amaa n daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ah, eh, maa n daa kani. N yuli m-booni Wɔbisi Bala ka chɛ kɔba ni wɔb so n-siɣi kabiri ni. Iin, di so. Bɛ yɛma ni bɛ sa ku kpuɣi yina ni bɛ ti zaŋ niŋ loori maa, nyin sa ku fumsi adaka maa n-gbuba. N ku nyɛla kirikirikirikiri bɛ o. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A bi yɛn bɔla kundaara ka yɛn bɔla kundaara ka n po niŋ ka n ti kurugu ban dɔŋ n zuŋɔ yiŋ n ko n gbimi kurugu ŋuni n ba ŋuni ŋuni dɔɣa ŋuni ŋuni ŋuni. Ni wula kalu inna lillahi kai ni wula a fi fa wula warkaba ni wula alkawli ka gana Sɔrɔ di ŋmanila tɔŋ niri niŋ fo wɔɣili. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. Dunia ŋɔ puuni yɛlimaŋli pa kana ni. Bo ka dondiri daanya, wayo ka zo ka chɛ alambulo. Zuŋɔ biɛhigu ni taama zuɣu, wayo ka o mɔndi ni o labi maa. Ti zaŋdi puhiri suŋ m-puhiri ti tudu bɔbili ŋɔ na zaa, ti mabihi ŋmampirisi ni ti mabihi Dagbamba nti pahi ti mabihi Zabaɣisi ni Nanumba ni Kunkpamba ban kam be tudu bɔbili ŋɔ na ni bɛ ni tabira ni Dagbaŋ kasɛt bee Dagbaŋ ka di chaŋ tooni. Ka ti lee zaŋdi kuŋ ŋɔ ni ti zaŋ ti ninvuɣ shɛb ban zuri ti maa, ka ti yɛn zaŋ ba m-puli ti Naawuni. A yi mali yaa nyaŋ ti, amaa ka a Duuma la Naawuni yiko. Naawuni n-ti a yiko n-ti a vuhim, ka a vuhira ka zura. Ban paari ti ti kasɛtinim maa, bɛ zurim maa ka ti yɛn zaŋ ti filim ŋɔ n-zaŋ jɛli ti Duuma la Naawuni. Ni ti filim shɛŋa bɛ ni zura. Ŋun kam lan su ti filim m-paɣiri ti li, ti chɛri la mini ti Duuma la Naawuni. Ti tuma maa di mali wahala pam ni a di wahala, ka so ʒiya ka o niŋgbuna maha ka o zaŋdi li zaŋdi nyari laɣiri. Ban dari kasɛtinim maa yi nya ka shɛli ka di piɛla ŋ-ŋɔ ka ninsalinim ka di zuɣu, di saha di wuhiriya mi ni kasɛti zura maa m-bala. Tɔ dimbɔŋɔ mi a yi ti da shɛli ka ninsalinim maa pa di zuɣu, tɔ dini nyɛ halalisi n-nyɛ yɛda dini. Tɔ din ŋuna yi dari li, yi tibigirila Dagbaŋ ni Dagbaŋ chaŋ tooni ka lahi bɔri biɛri suŋ n-zaŋ tiri ti ban aktirili maa din yɛn che ka biɛhigu maa be viɛnyɛla. Dama laɣim maŋa ka di kuri niŋ di puuni, di waligimsim ni nyɛ shɛli m-bala. A yi kana ti nya dimbɔŋɔ, a yi nya shɛli ka bɛ kɔhiri li ka di ka dimbɔŋɔ ni, di saha zaɣ zurili m-bala. Ti pahiya suɣilo, ti suhiriya mi ban dari maa ka ti ku kpaŋsira. Bɛ shɛba beni, yi bi mi ni zaɣ zura m-bala ka dara, tɔ pumpɔŋɔ ka ti yɛn chɛ ka yi baŋ ni zaɣ zura n-nyɛ li. Ti mi bahila soojanima ni polinsi ka bɛ gindi gbahiri lala niriba maa. Ŋuni n-nyɛ a? Vi zɔri n-nyɛ a, ŋuni n-nyɛ a, ŋuni n-nyɛ a? Ti yi gbaag a Naawuni zuɣu, tayiɣi bi zɔri Naawuni ka zura. Di zuɣu ti suhiriya mi ni yi zo yi Duuma la Naawuni ban zuri ti paɣireetiri maa ka bɛ zo Naawuni chɛ li paɣireetibu. N nyɛ bin nyaɣim kpɛni yaa a lan kana n lihi a nya n ŋɔ maa kpɛbu yɛn dalim yaa n yi o ti duɣini bee zaŋ kpɛŋ o duu a yi chaŋ n din bɔrimi ka o ayi na n zuɣu n ŋɔ maa a yi nyɛli na ayi maa a chɛrili mi a di daŋ kuli ti nyaŋ kpɔŋ maa to amaa n lan pahi ban mali gindi tahi puuni n ayi tiri paɣa kpamba ka ŋun kɔhinima kpanima n zuɣu to ka n pahi n kpuɣili o a yi daŋ ŋɔ maa dee kpɔŋ la Dagbaŋ yaha n lan pahi Kpɛri yɛn dala ŋɔ maa nyaŋ niŋ Nigeria ka chɛ ti wɔɣili yi ŋmaa nimaani kpɛri maa yaɣaya o dan dala nyaŋ niŋ maa n nyaŋ kuli ti kɔŋ a yi kana ka o ayi zaŋ ti a di nyaŋ nyɛla amaana zuɣu di tuhiriya mi ŋun kam lan yɛn m bɔra ku chɛmi n tinda ka lihili ka di be binshɛɣu kam puuni ka viɛla ka maŋmaŋ baŋ yɛlimaŋli maa n chiri ba la yi bi nya din ŋmari ŋmani tab jɛm ka di jaŋ a viɛli viɛla yi ŋmaa nimaani bi ŋu amaa yi yɛn da ka lan bo alaha maa ti yaɣi di chɔɣimi ti mi ka tabili Dagbaŋ yaha yi ŋmaa nimaani bi o ni lan pahi Ya beni, o yi kom niŋ o kɔmputa puuni, yi kpaani maa di bɔŋɔ, ka jo jaŋ peentila bɛ na ka o yihi niŋ o, ka o jaŋ kuli ti jɔhim. Di nya amaa di nyɛla tuuta jaŋ ti tuma mi tuma bɛ tuma ŋɔ maa ni maa. Di zuɣu a mi lan kana ti lihi lala yɛltɔɣ viɛlli niŋdi ŋɔ maa jaŋa. Yi ban kpaŋdili, yi ban kpaŋ irili chani ti deeri ŋɔ maa, yi di chɛ ka lala binshɛɣu kam niŋdi ŋɔ maa, di zuɣu ti yɛn tuhi ya mi. Lala tuuta shɛli yi niŋdi ŋɔ maa yɛlimaŋli bi niŋ ti nyaɣisim din yɛn na ka di puuni. Di zuɣu yi ni kɔŋ iri ni yi yimiya ka chɛ li, yi mi bi iri ni Naawuni chuɣu Chiyaman dali. Naawuni chaŋ tahim ti ti mini ya, ka naɣila di bi dirila wahala niŋdi li. Yi maŋmaŋ a je ku kɔhi daguli ka daya kana ti yuŋ kpuɣili din niŋ a nyaɣisim, ka daa tinim ki boli yoli. To Dagbamba, yi cheli bee yi niŋ binshɛɣu kam, a ti lan pahi foonnim ni bee n-koolim niŋ a foon ni ka a cheri n-jaŋli kpib nia lihiri a ti jaŋ a ti yana ka di puuni a yi bɔri nyin chem ti duɣiri nti dana ti jaŋ kɔŋ a duu n-lihiri li ŋ-ŋɔ yɛda ni yɛda m-bala ka yi kpa ni lahi tiɣi yino kam ti di paai jia mara o kum ti mini ya ti kpaai nimaani din beni m-bala. Nyumiya di chɛnya tam. Nyumiya. Ai so kam kuli de, so kam che ka bi niŋ tam maa. Kuli enjoy ya. Naawuni zuɣu dam irin star mini binyɛra wula di bi tu ni ti nyu ŋɔ maa irin Smirnoff mini Don Garcia nim ŋɔ maa dini di tu ni ti nyu to amaa di ku saɣaya bee wula? Ma ni nyuri ŋɔ maa di malisimi yaɣi. Ladies, ladies. Eh? Di mi suɣuro na miri chɛla ka ti manage ŋɔ maa. Imi soli ka ti yin ka na ka ti kpalim ʒini maa. Di zuɣu ti yi kpaŋ ha. I'll make you people happy. N chɛ ka yi suhu paligi. Thank you, sweetheart. Too much. Moaz. Yes. Come on, sometimes I cham come on boy ra. I could promise ni ra fail. Mama understand na wala. Oh. Wala ka ra yes. Natash, Natash, kam sun biɛni. Zuɣu a teeri ma mi. A mi yɛli maa ni ʒi ti zuɣu shɛba ti tooi tamda. Di zuɣu di yi niŋ ka n tam bin n yɛli ba yɛltɔɣa shɛli ka n tam. A yi teeri ma mi, n ku saɣi promise so ka fail ya. A chɛ kaman bɔyiri pam. Abba di bɔyiri ya. Eh, yi zuɣu ka ti ni bɔri laɣiri maa. Yɛltɔɣa shɛli muɣisi ya bee yi yɛli yɛltɔɣa shɛli ka tam yi teeri ma mi. Ka yi nya nya din niŋ bee di ku niŋ. Di yi bi niŋ to di saha ka yi yɛli ni n promise ya ka fail ya. Eh, di zuɣu teeri ya ma, n ŋɔ n tammi maa. Eh? Ka daa ku bɔri ni a yɛli ni a tammi maa. Zimsim ni kini zaŋ yɛltɔɣa maa be maa, ni n yɛli ti ma ka n baŋ. Yi zuɣu ka m bɔri liɣiri maa, ni n yɛli ti ma. Abba, ti daa yɛla Sundays ti taba maa ku barimi n-ku bara ka ti ni ku chani tiŋa bee n-duhira ka ti chani tiŋa maraba ni ka ti yɛla ka a bi garigiri ti Abba. Di wum ti pam oo, so di tu ni a dan ti ti ka ti gba zaa pa bara ti chaŋya ka ti ni yuli pam. My beautiful chicks. To zuŋɔ yi tiŋ chandi naaya. Ala ka bi dari moto zaɣ yini. Ala n-nyɛ moto zaɣ yini. Eh? Lɔri maa ti ni loli mi sɔŋ duu. Di shɛŋa bi lahi chani bankini ti kuli lomi sɔŋ duu a ku bɔra ka a kpe nti pii. Eh, chɛliya, ti ku naai kpe ka yiɣisira, ti yi chana, ni ka ti chana, ka yi zaɣ ti tiri yin bɔri shɛli. Nimaani nɔɔ ka sokam pii o dini. A tiri ka a chaŋ ti kpuɣi a bini, a tiri ka a chaŋ ti, a tiri ka a kpuɣi. Di pala ti ka chaŋ ka labina nyɛli. Wow! So ka ku chɛ ka maa naan zaɣ kpee kani a kpee kani. Thank you. Thank you. I like that. Yes. I That's like my that. baby. Thank you. O a ti kuma gba ma di zuɣu ka n yɛra biɛɣu kam maa. Hey, you go kill me. Allahu Akbar. Yes. Ka chɛ bee bi paai ti ka bari moto nima. Eh, moto nim ma. Ka ti yi ko n-chani shee ti chaŋ tiŋ chaŋ. Moto nim maa wa n bɔri ni n pili li mi Kenya. Yi pili moto, to moto to loori laa ka ti chani maa. Wow! Thank you. Thank you. N bɔri ni n baŋ ni n bɔri ni baŋ ni n ku saɣi yɔhim mi so. Yi zuɣu ka ti ni bɔri liɣiri maa. Liɣiri yi kpɛna ti sani. Yi zuɣu ka di kpɛna maa. Ti ni daali ti nya. Nɛma pili dibiya a wula ka waiter maa bɔri niŋ shɛli o piligi binyɛra ka o piligi piligi ya zali ka pili bindira maa dibiya ka paai di maai yes. Thank you. Thank you. Dimya, dimya. Hey. Thank you. Jangbargi yi shili shikɔbili ka na chana town. A bi su ka nyɛ paɣa niŋdi koodi anti-ground dama o yɛn bɔrila ligiri a mi ku diriga ma a bini yi ti viiya o gbunila bɔri kpalan kum ŋun be yɛltɔɣali na n gbubila paɣaba punchline paɣaba maa bɔrila m ba yahaya nyuli ni buku o yɛla yɛltɔɣali ka di timsi gari kuɣu fo maa noli mi ka chɛ ka o baŋ na wuhi di chu bɛ bɔrila suɣulo ni halli biɛla ka baŋ ka bɔri yɛmaŋli ni laɣ piɛliga ka a mali laɣ koligu kpɛm ti kpuɣi diɛma yi beni ka kana ti saɣimbu kɔhiri n-yina ka kana ti da a nya ka o ʒiya ka fiili di ti yɛn naai zɔri ka chɛli ka wuma na kpe yoo a nya ka o kana ti sɔŋ li ka a maagi a ni ka kpuɣi li paɣaba maa n-chɛ ka ti nya vuli maa tirila tooni dinzuɣu man yi nya liɣiri n-go kpe bɛ diri ma ni paɣaba maa bɔrila coke bɛ je sobolobo bɛ bɔrila take away bɛ je saɣituriga a mali a banki buku ka a chaɣ di kpe o nuu ni. Naam, biɛli. Naam. To, ni kamana ya mi xuran tahi maa. Alaafee. Pa alaafee. To, di nyɛ dini. Muazu yɛltɔɣa n tahi ma maa na. Ni wum ni o yɛltɔɣa tiŋ puuni bee ni nyɛra di bi niŋ yaɣisa. So bia bela ni ku tu o nyaŋ ma. To di zuɣu ka n kana. N yɛn ti bɔhi a nyinya A mali o lahibali la yaa? N bɛli yɛtɔɣa ka bɔhim bia maa, di pala m bi yɛr o mi, di mi pala m bi wuhir o la din tu kamaata. Tɔ! M bɛli Naawuni yi saɣi niŋ kurilim hankali ni nyɛ shɛli, ni man maŋmaŋ ni go dunia n-kpahim dunia nyɛ yɛtɔɣ shɛŋa n-zaŋdi ma'azu ʒiina n-yɛr o li, ka baŋsiri ma'azu daadam saha yi yooi ti a din tu ni a be shɛm n-gu amaŋ ni dahin shɛli saha yi ti bi viɛli ti a. Ma'azu yɛtɔɣili n-kani ka m bi yɛr o m-bɛli. Saha shɛli kam n yɛri Ma'azu, Hei, a biɛhigu ŋɔ! Kpaŋmaŋmaŋ ka a taɣi biɛhigu ni zaŋ hankali ti bia ŋɔ tiri shɛli. Di bi ŋmani bia maa yi niŋdi yɛtɔɣ shɛli, di bi ŋmani doo ni paɣa n-laɣim duɣ o. O biɛhigu maa mali ma dabiɛm pam. Nyama, a yi nya o tiŋ puuni o mini paɣisara, di ŋmanila ti ni yaɣi na ti na ʒin nyɛla paɣisaribila. Dindali maa ni daa nya shɛm maa, Naawuni tiligi m nyama, o ni tooi laɣim paɣisara ŋɔ kamani niriba anii ka n chirigi o bahi niriba anii ka o da sakɔro ni o ti paɣisara maa. Afa ni Asam shɛhira nyɛla sakɔro maa zuɣu binshɛɣu din niŋ ka kpaa daa ku pari so nyɛ pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-chɛ pa-pa-pa-pa-pa-pa-chɛ pa-pa-pa-pa-pa-chɛ a mi bɛ ni yɛn kɔri o maa shee bɛ pun kɔri o maa paɣa nim ni pa sakɔro maa zuɣu n zuɣu ti shɛm maa kamani ni tiɛha to bɛ ni kɔri o la kpaŋ ŋɔ ka o a shee a ʒi sakɔro zuɣu n bala ka kpaŋ maa pa bi ti shɛm maa bɛ ni kuli na mana mana shini nyɛ di Eh, maa yɛli ŋɔ di pala kamani dee kpaan niɛŋ n-daa nyɛ o ka o paya. A niŋ kurilim ka a yɛli ŋɔ wato kpaŋ nimdi maa n-daa zooi saɣim maa zuɣu. Zom Naawuni nyin bia ŋɔ, eh, nyin mɔɣa zuɣu a nyɛ ŋuni? A ni shiri kuli zaŋ liɣiri chaŋ ti saɣindi saɣindi shɛli ŋɔ maa, eh, ka ti tooi laɣim paɣaba paai paɣaba anii n-da sakoro ka tooi da kpaŋ. Kpaanda! Di pala kpaan nyaŋ. Kpaanda ka ni ʒiya ŋɔ yura yura ka di fura ka o ku pa o. Ka kpaŋ ŋɔ pa sakoro ŋɔ zuɣu m-pib n-tira. Din ka n ku ʒiya ka wuhi yurigu ŋɔ, amaa paɣisara maa o ni dihiri paɣisari shɛm maa, a yabi gbuni yini yini. Ka ti ku tooi yɛli din bɔŋɔ. Dagbamba mi yɛli ni ku tooi yɛli ni bɛ shɛli ni ka din galiŋ gam tum na, a mi ku tooi yɛli. To di zuɣu ka n zaŋ kum maa na ni n ti ŋmɛra. Bɛ ni turi o shɛm ti dini gari lala, dama bɛ ku tu o yim bɛ yɛn bɔhiri ni ya polo bia m-bala. Ka bɛ oh ni mɔɣu ni afa ni asam daa pala o ba kpɛm nyɛ achili ka ti ku tooi yɛli din bɔŋɔ. Eh? To zuɣu zaŋ a dahankali n pi tiŋa daa zaŋ sɔŋ zaŋ pi tiŋa n yuli ka ti nya din yɛn gbaai shɛm ti ku tooi chɛli ŋɔ ni di di ti zaa bi zuri a nyaanga ni a zɔri o to bi bɔri bin zuri a nyaanga ŋɔ a tooni ka di kana maa na ban zuri a tooni ka a ku ʒiya yuŋ kam o chɛni ka a ʒi di zuɣu yi zaa n biɛli Naawuni deei so a ni yɛli maa n wumya kam Naawuni gafara a ni neema la gomna maa to di zuɣu man gba ni yiɣisi zani n baŋ ni yɛn kpuɣi so shɛli m mali bia maa tam kalinli zuɣu dama ŋuni kuli nyɛ ti ti so paɣa kani biɛli kani to di zuɣu Naawuni yiko ni Naawuni ni gbubi sɔŋ ti m biɛli. Ka ti zo paɣa ka chaŋ ti zaŋ shɛba bɛ naani maa ti zo hali o ti zo paɣa bɔ o ku dihi o lala. Naawuni biɛni. N ku dihima ka bɛ yi gbuna ka ba dihira puriga. A ni yɛli maa n wumiya. A bahi. N wumiya. To Naawuni niŋ alibarika. Ami ami. firiji ni zaŋ zali n-ti yihi kom ŋɔ ka di kuli be lala. Oi. Hi mom, dad. Oi. Eh, maa zo yi ti lahi niŋ daa yɛltɔɣa shɛŋa. Eh, ni ti ni bɔla maa yaa maa zo. Pa yɛla a yi ni ata zuɣu ka n bɔla maa. Yɛltɔɣa shɛli ni kuli zaŋ dola saha shɛli kam maa, lala yɛltɔɣa maa zuɣu ka n na ku tamya ka bɔla maa. Daa ni ku be sambani ni maa, n kana nyin ku ka m bɔri paɣ so. A na bi nya m bɔri so. Yi maa zo. Ai! Naawuni, a ni daŋ ka a ti ʒini ʒiini shɛli ŋɔ maa, a ba m-bala, ka a ku ka nti ʒini, di bi ŋmanila a zo sani ka a chaŋ ti ʒini. Maa di bi niŋ. Maya, ŋɔ maa ka what is wrong with that? Ŋɔ maa bɔ n-nyɛli? Eh? What is wrong with this? Di saɣiya biɔta. Eh? O pun ʒini. Ni ku ʒini shɛm maa di taali nyɛ di. Eh, Muazu, kpaŋ maŋ ka a bo paɣa na ka ti niŋ amiliya ti a. Muazu, a ba bi shi ku yɛn yɛli ni a ba n-nyɛ ma, m bia n-nyɛ a. Eh? Ka a ka paɣa. Bɛ be yiŋɔ, bɛ niriba be yiŋɔ, n sara lan tab be yiŋɔ, bɛ bi paai ma. Bɛ bihi bi paaga. Ka mali amiliya paɣibu bɛ ba yɛn, bɛ banim maa yi dundɔna ni, ka bɛ pun niŋ niŋ amiliyanima. Boli Musa, a yi kuli zaŋ paɣa na ti yɛn ba bia ŋɔ ka n bɔra, yɛlim ma a yɛn tim a daadifu ni yihi liɣiri dabiri ʒiɛɣu maa zuɣu. A shiri ku yɛn bɛ ŋ-ŋɔ mari bi niŋ. Saha shɛli kam a ma ka so doo zaŋ kpa di polo. Saha shɛli kam a mini o fiila ni o ti ku yɛlimi ni o go galigi ŋɔ ka bɔ bɔ gal wula go galiga. Ni maa zuɣu ni na ʒi shɛm ka paɣa kani ŋɔ maa ni di mini o go galiga. A shiri ku yɛn chaɣ a ma ʒiya tɛhiri ŋɔ maa zuɣu mari bi viɛla. Ŋuni m-muɣis a? Di ʒiya ŋɔ yaai ka a mala. Yɛma a bini. A yi kuli bɔrimi ka bɔra, a ni tooi bo ba paɣaba ayi n-zaŋ yino niŋ dini maa ni ka yino be a mi yino beni. A mi pun gbɛrila yi yaai maa zaa lɔhiri taba ka boli yɛn mɔŋ a ni a bo paɣaba niŋ ya maa puuni Muazu yɛlima a ba a ku ti ti suhudoo. Baba, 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 eh? Ai, aba. Biɛɣu kam laa yɛlli ŋɔ maa a ni zaŋ li sɔŋ niŋ ma amiliya, niŋ ma amiliya, muɣisim niŋ ma amiliya. Bɔzuɣu ka daadam niŋdi amiliya? Eh? Ai. Piligu bihi bee ka laa? Bihi maa bihi hali ka bɛ yi Bihi pinaayi, paɣaba pinaayi ka zaŋ ti pɔi. Paɣa kam ni o bia. Eh, lee ka la. Eh? Maazu. Di yi pirila doo bo paɣa ka a mini o wumdi tab nyaɣisim. Paɣaba maa ku yi, a yi ku yi sambani ni man taɣirimi, n suhu ku bɔri ŋun bɔŋɔ, n suhu bɔrila zaɣ ʒee, zaɣ sabinli, ŋun bara, ŋun waɣa, ŋun ji, man ku piirimi. Eh, kai, ŋɔ zuɣu ka yi ku zaŋ li, a di yi pirila m ba, Naawuni zuɣu m ba, Naawuni zuɣu. Maazu. Musulim yɛtɔɣa ka a yɛri maa, baŋmi ni musulimi n-nyɛ ti. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, musulimi yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zaa ti naai ka musulimi hal la m-bala. A ni mali bihi pinaayi maa, bia kam ni o mali so dini ka a doli bɔba. So dini, tɔɣisim ma. Musulimi tu ni o be lala halli ka a gbaai o m-bɔŋɔ o ba ni o ma bi mi pua bia ka a gbaai o m-bɔŋɔ ka o ba ni o ma yɛda bia puli bia maa zo nyama a nya a ba ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ka a mali li niŋdi a saha n-zaŋ li leei bipuɣintali n-kuli yɛra m-bilindi a maŋa hɛi! A nini m-bi nya. N ni yɛli ni a nini m-bi nya maa, a ni di yiɣisira maa n-di tu wahala. A naan baŋ ni biɛhigu beni. A ni bi tu wahala maa, di tuma ka a tumdi maa, ka shɛli n-dii lan tahi li. A din nyɛ a koma ka ti tabira maa, din chɛ ka a niŋdi shɛm ŋɔ maa, ka ti zo paɣa, ka ti zobili bidibiga n-lan beni, a ko m-bala. To ka zo mini Duuma Naawuni zuɣu, a shiri ku yɛn be ŋ-ŋɔ ŋɔ maa. Bɛ ti ku yɛn ni ti chɛl a yubu taai. Niriba yɛn turi ti mi. A bi nya maa, o, niriba maa bɛ ni mali liɣiri maa, ka bɛ zaŋ jɛl o ka o be galiŋgaliŋ, ka bɛ, o, bɛ be musulimbili biɛhigu, bɛ bi saɣisir o. Bɛ yɛn turi ti mi. Ŋɔ maa nyɛ bɔ? Man yɛn je yɛli ŋɔ maa, lɔɣu maa beni. Liɣiri ŋun tooi beni ka nira ku mali niŋdi a yubu. Ba bee ka nyin boli a? Mani m-boli. Bee ni dirili maa di zaa m boli ka n dira di zabiri a ni. Di bi zabiri maa. Amaa n yaba jaande m ba di mani ba yɛm kana kpaŋ maa maŋa ni ti yɛla yɛtɔɣ shɛli maa di zaŋdi o futiŋa dama di shee ku yɛn ʒiya ka a biɛri ŋɔ ka di yɛn wuhi ni yuli mini a ma ni ku ʒi shɛm ka a ku tooi niŋ amiliya ka di a ma ni be dundɔŋ ŋɔ ni niŋdi yɛtɔɣ shɛli maa to di kɔŋko ku zaɣiya ni a bo paɣa na ti niŋ dundɔŋ ŋɔ ni a ma maa zuɣu maa zuɣu. Lala zuɣu ka ti yɛri maa, ti dii bi zaŋ mi niŋ yaa n-ta lahi a ku yuli maa mali niŋdi nambo shɛli. Waazu. N be naa sani maa n yɛli shɛm ka ku nyɛ talahi lala ka di be n-nyɛ talahi ka o ti paai ŋɔ ka ka paɣa ka di pa talahi. Paɣiba la ka o zaŋ ti puhi na ti ʒi m-bahi bihi maa bɛ a ni. Ka di amiliya niŋbu din be n-nyɛ talahi. Maazu, maazu, o maa maŋ ŋun be ka sa ti yɛra maa, ande a ku nya a ni bɔri so nyim a binshɛɣu bɛ yɛn yi di ni leefi yɛlli kam hali di nyɛla ti niŋla amiliya maa daa a paɣa maa di nyɛla moto ka a bɔri ni o bari chani daa bee o ku bari gindi tiŋ puuni ka yɛltɔɣa shɛli diba na Ka moto ŋun yɛltɔɣa. Diba na ʒe duu. Di zuɣu maa zuɣu paɣa maa maŋa bandi maa maŋa maa ya. Ayi yɛltɔɣa ŋɔ maa ka a di yɛli shɛli kam sani labina ti yɛli ma a ni ti amiliya maa ŋun yɛltɔɣa maa ŋuna yihi yɛli yɛltɔɣa mi ŋa ŋuna lala yɛltɔɣa maa di pirila so ka yɛn booni maa yi lahi bɔri maa ku kana. Hey, Maazu. Maazu. Hey! Wai, n be naa sani. Maazu yɛla gbaai ma dabiɛm hoo. Ŋɔ yiɣisi niŋdi o maŋ shɛm. Ni ŋɔ, ŋɔ, voya bala. Bia ŋɔ yi na yiɣisila ŋɔ maa ŋuna, shee o ku be laa ŋɔ ŋuna. Ka yi tɔɣi nachimbili m-bala. Dabiɛm gbaai ma pam. Naawuni ni mali ma ti ti. Wumma, a nyɛ pirina maa shimla ni bi nyɛri ba sam a bi nyɛ ka labi zɔrɔ a pai pai zoli ni Mustapha bi naa bihi maa yɛtɔɣa hali gba bɔrila plane a surugu ni kinkiŋ paɣa piɛligi jaaka wumma a ni wolisi gili n fabila hali ka so ku gariga na yɛri ni afa ku bia ba daa n lee ti gaba a nini yi ne ka bo n bɔri ni yɛli ni paɣa ŋɔ tooni you be rabbana a kuli ni yomi ka mɔri noli ka bukata mali ka bilifu gɔri ni yɛra ma juli di zuɣu meow ma mi junimi U ban su Aiwan, o mini Alhaji Bin, bɛ naa bihi maa yɛtɔɣa, hali bɛ bɔrila bling bling. A nya Jazz B, o bi diɛmdi bihi maa sam, hali bɛ bɔrila yili, o nyɛla n tiba na yuŋ. Now! Hold up, hold up. Ladies never hate. Sarfa fitri ya ti chi zaman nana. See, woman liɣiri nyu, woman liɣiri nyu, Woman laɣim chɛrigi nyu. Pasariba woman liɣiri nyu, woman liɣiri nyu, woman liɣiri nyu, woman liɣiri nyu, pasariba woman liɣiri nyu. Woman laɣim chɛrigi nyu. Woman liɣiri nyu, Sarfa fitri ya ti chi zaman nana. woman liɣiri nyu, woman liɣiri nyu, Woman laɣim chɛrigi nyu. pasariba woman liɣiri nyu. Wumma jangbarigi yi shili shikɔbili ka na chana town a bi su ka nyɛ paɣa niŋdi koori anti ground dama o yɛn bɔrila ligiri a mi ku jiri ya maŋli a gbuni yi ti viiya o ni bola dagɔri kpalan kuŋ wummi yɛtɔɣili na n gbubila paɣaba punchline paɣaba maa bɔrila n ba Yahaya nyuli ni bungu o yɛla yɛtɔɣili gba di timsi gari kuɣili fo maa noli. Kpɛm loori maa, kpɛm loori maa ka ti chaŋ. Thank you. Thank you. Ah. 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 Duka. Ya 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 biba. Abu cheko. Mambo ya akara wi. Hey. Wa, sasa. Kawula. Taufik wula. Hey, Taufik wula. Taufik. Ka wula ka a ni yina ti ti ma fiila maa, a nya ninvuɣ suŋ pam ka ti yɛn doli ŋ-ŋɔ ni zaa. Ku nyam daadi. An ti kpɛna ka ŋuni ka ŋuni pu bɔri ni ka wula maa. Taufik. Huh? Taufik. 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 Kuli n-kpuɣi n-tiri o, kam ka yuma ka a ti ka. Taufik. Do Naawuni zuɣu n ja shee maa shee maa shee n ka wa shee n ka wa shee maa shee shee loori ŋɔ shee maa shee zani tiŋa. Nonsense. O jɛrili. Wula, a buɣim ni kpahiri ma. Huh? Oh, my house girl ba. A tɛhila zino n-tooi ka a ti kpahi ŋɔ, di pa landlord, di pa yili la. Di zino n-tooi kpahi dundoli, n-kpahi dundoli ŋɔ. Zaŋ soli maa na soli. Ka a ti kpahi ka puŋɔ sa ka a ti bɔhiri ma ni ŋuni bala. Di pa yili la na ŋuni yɛn kpahiri ŋɔ. Nonsense. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Ye maa liiga ŋɔ gba. Goro maa niŋ viɛnyɛla ni bɛ shɛm n yuli doo kamani ti yɛn dɔni bihi n chani n bihiri ka lahi ku nyɛ zaa la mina ti yɛla kana ti laɣim zaɣ yini ni ŋɔ chaŋ n dolisi kpihiri ya bee wula. Ka wula ka di ŋmanila a nini polo bi ne. Dina garima mi, a bi yɛn na ku deei. A ni kpɛrina maa a ka suhupiɛlli wula. Wula chɛli kuhigu wula. Baba niŋdi n suhigu. Baba ni kamina ni n ti suhiya. Yi na chɛ ka n labi n yiŋ daba ayi. Ka chɛ paɣa kam niŋdila amiliya ni o nya suhudoo. Ka ti anfaani bihi. Baba, bɛ ni niŋdi amiliya shɛli ko niŋgbuna bi maai ma. Niŋgbuna ku tuhi ma hali. Chɛli kɔhigu maa. Di saɣiya. Paɣa suɣulo paɣa suɣulo naa paɣa maa suɣulo yɛlimaŋli din kam kɔɣiri ka bihira ti wumdi li to a mi ni kuli niŋ suɣulo tum piligu maa hali la zaŋna ti taani zuŋɔ maa na ku paai n suɣulo Dagbaŋ mi yɛra ni a yi niŋ suɣulo ka bi diri nyɔri daa bi niŋla suɣulo maa paai. Ka chɛ a yi niŋ suɣulo maa paai Naawuni gafara. Suɣulo maa daanfaani shɛli kam zaaha din beni a nyɛla ŋun ni deei ŋun ni diri daanfaani. N naan kana tun asibashi ka Naawuni pun zali li ni paɣ ŋun di wahala dooyili o bihi niŋdi anfaani yili maa ni. Ka di zuɣu kpaŋ a maŋa yuli ti ka be yili ŋɔ ni, amaa m bi yɛn zani kpe a yidana ti ni bol o m mini m biɛri ni ʒini ka boli a yidana, domin ka ŋun ti ni m-baŋ ti ni niŋ shɛm m-bɔh a ti o. So di zuɣu di chɛ ka di niŋ muɣisigu ti a, a mi di zaŋ li niŋ suhusaɣiŋgu ti amaŋa din nyɛ dooshee ti ni baŋ ti ni yɛn bol o na ti yɛl o yɛtɔɣ shɛli ka biɛhigu maa ka di taɣi ti a ka a mali suhudoo dundɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu Izatu kpaŋ maa maŋ pam m-pahi suɣilo ni ku yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa, N yuli m ma ka yuun a ma. A yi dari ŋuna, o niŋ a shɛli kam zaa ha ku yuli n-ti a ŋun yɛn be ŋɔ. Izatu, chɛli di saɣiya, di saɣiya, chɛli kuhigu, di saɣiya. Ma, ka yɛtɔɣa shɛli muɣisi ma gba di ni nyɛla m mini o kɔŋko sunsuuni yɛtɔɣa n-nyɛ li. Di lahi dii ku muɣisi ma ŋ-ŋɔ ko n-chɛ ka pagɔra maa niŋdi ma shɛm maa. Pabo. Pagɔra ka yino ka niriba ayi bɛ mi zaa ni ku kana dundɔŋ maa ni ka o ti di naɣ shɛli gba ka o ti yɛli no house girl n-nyɛ ma ka m be dundɔŋ maa ni maa. No house girl. N be na sam. N be na sam. Ni nyɛ nyɛ o house girl. Maa zu bini maa n be na sam ka alaafee n bala. Yɛtɔɣa ŋɔ yi paai bia ŋɔ yiŋa ti ni lahi nyɛ ninvuɣu maŋa. Ti bi mooi ti nini di bi yɛn viɛla. Yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli Di mali bukaata ni nyɛ biɛli ka mini o ʒini. Oh, maɣazu maa m-bɔŋɔ. Lord have mercy. Wumsim diɛni Zaŋna ti suhupiɛlli maa yaɣaya. Ti na ʒinila enjoy ka zuŋɔ ti enjoy shɛm. A nyɛ zuŋɔ Ma yɛra a saha yɛn shɛli ku kam. chɛmi ka n suhu ku paligi. Yanzu ka ti ni bɔri liɣiri maa, liɣiri maa ti ni nyɛli, ti ni yɛn dili la dibu kam ka di nyɛla nim ka ti yɛn dili ti. Naawuni chɛla ti ti. Boss, you are welcome. Thank you. Zori, what do you have? Okay, mali binyɛra maa ni. My malt, Fanta, Alvaro, Coke. And vitamin. Ladies, ibu mo yɛlɛ tɔ shɛli maa. A lihiri ti maa, bihi n-nyɛ ti. Ka a ti shɛm ba la ni malt mini Alvaro. Chɛbisi ti tinim drinks na. Zori, a yuli n ninni maa ka yuli bɛ nina ni. Alvaro la malt aba. A ʒi Alvaro nini, a mi ʒi malt nini. Di tu ni a baŋ li zuɣu. Ai, a ku ŋmaligi bee wula ka a lan zaya? Zori, Yaa a yuli n nini polo maa, yaa bi nya ka n nini ŋmanila dam. N nini bi ŋmanila dam. Eh? Niŋ yom, niŋ yom, cham pii dam maa ti ti na. Da chula ŋɔ ka ti bɔra. Din sabiri ni niŋ o ka ti ni bɔra di zuɣu cham ha. Ah, ku bo mi n-nyɛ vitamin. Bɔɣu bi yɛri. Yes. Zuŋɔ ŋuna. Ah. Eh. Eh. Thank you. So an to chaŋ. Eh, eh, zo nyɛ niŋla operation save yourself. Eh. Thank you. Wula ka yɛn tum ma taali n ku tum ma taali ka n bi mi li bee ka n bi yɛli ya. Ma mi li sunsuuni so bi tumdi o kpee taali o so tumdi o kpee taali. Ti mini a ni muuviri shɛm maa, ti bi lan muuviri lala. Di zuɣu ka man bɔhi a maa. Muaz, yɛlimaŋli ka o yɛla maa, ti ku kanna dini di na ku nyɛ man first ni m bɔhi ti tuma taali ka a yɛli ti ka o daŋ m bɔhi a maa. Di zuɣu yɛlimi ti yɛlimaŋli. So ku tooi kpɛma mina sunsuuni o. Di zuɣu ku chɛla ka yi suhu ʒiya yi saɣi yino kam yi tumma taali gba viɛnyɛla ka yi niŋ maa di ku nyɛ taali viɛnyɛla n nyɛli di zuɣu chɛla ka yi suhu ʒiya man ku tooi zaŋ so taɣaya n ku saɣi zaŋ so taɣaya din ku biɛri ni nya yi mi ka mali amiliya paɣa zani nimaani wula ti daa bi yɛli ti ti ʒi ʒi ti ti kana ti ti di ti maŋa ŋɔ maa nyini di puuni daa daa amiliya paɣa maa yuli Shemi ma nyama di yɛli ka di wuma n ku kpahindi o mi ti mini o yi ti ku ʒini ni ti enjoy ti maŋa laa ka o ku yɛra amiriya paɣa amiriya paɣa ni ni wula ti na ʒi nyɛla amiriya paɣa maa. Muaz, a mi binshɛɣu? A nya a ni di fiila shɛli maa chaɣiri niŋ kuni a noli ni. A wumya? Di lan chaɣiri yina a noli ni. Oh, ladies, i kpuɣi yɛtɔɣa maa chaŋ katiŋ yaha. Time biɛlifu ŋɔ ka n ku bɔri ni n nya n-ti amiliya maa gba. Muaz. Eh? O ku tooi fa yi zaɣ yino kam zaashee o. Di lan chaɣiri yina a noli ni. Kum miri ka ti lan ʒiya ka laa yɛtɔɣili yina a noli ni. Ah, ah, ah. Eh, a nyɛ ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ya so ku tooi fa yi zaashee mini ya biɛhigu puuni. Eh? Ka bɔɣa ti shɛli ka a ti niŋ shɛm maa. O ku fiili ya free ka yɛtɔɣ shɛli nyɛli o. Nta damma ni n fooli mi yaɣi voobu zuɣu din di bɔri ni di galim ma maa. Eh, nyumiya, nyumiya bini maa, ku nyumiya. Enjoy ya, ku nyumiya binyɛra maa o. Di chɛ yɛli zali. Eh? Nyumiya. Nyumiya, nyumiya. Nyumiya ya. Nyumiya, nyumiya binyɛra maa. Nyumiya. Eh? Nyumiya. Naa zo zuŋɔ daba ayi m-bi understand. Nyumiya. Yi di chɛ yibina gba mali di su. Nyumiya, n kanna. Nyumiya. N kanna ya, nyumiya. Zuŋɔ ku zaŋ ti mi yina ni o ti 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 crown bee bumbuli. Ka crown bihi Naawuni zuɣu nyu nyu ti ka a ti ʒini ka o niŋdi shɛm. Bee ŋɔ ti ni tiri o liɣiri maa di yɛn naami ka o go niŋdi shɛm maa. Ka di yɛn naai di naarimi ka ti niŋ taɣisi o. A ka yi zuŋɔ dihi tibisi pam ni wula. Muazu, m bɔri ni n yɛla, bɔ n-chɛ ka ti niŋ amiliya taa? Amiliya ŋɔ maa saha shɛli kam a bi bɔri ni a tooi suhudoo. Ma ŋun nyɛ a ba ŋɔ, a bi bɔri ni m mali suhudoo. Boli tahili saha shɛli kam a ni nyɛ bia ŋɔ di pa nintam ŋun yira. Niriba niŋdila amiliya tiri o bia, o bidibiga ni dundɔŋ maa viɛla. Ka suhudoo be dundɔŋ maa ni, ka nyaɣisim ni lari ka di be dundɔŋ maa ni. Muazu, ka ti niŋ amili ŋɔ ka po ti ka po taa ni bia ŋɔ suhu ku dɔni. Saha shɛli kam bia ŋɔ na ʒini la. A nya bia ŋɔ di pa nintam ŋɔ n-yira, naa nintam ŋɔ n-yira. Ni wula? Bɔ n-chɛ ka a be lala? Eh? Ma niriba bia m-bala. Nyɛ ʒi bɔ so doo ti bia maa. Eh? Chɛ a chɛ o ka yi n-chani dolila bi fina. Ka barika bɛ mi bɛ zuɣu ni bɛ naba. Bannim ka a chɛ o bahi ka chani dola. N-chani zaŋdi ba na ka bɛ ti niŋdi o yɛreyɛre. Lala zuɣu ka ti daa bo o ti a. Eh? Nyama. Baba, baba. Ka nyɛ n dɔɣi ma. Mani n dɔɣa. N ma la n dɔɣi ma, a nyɛ la nyɔni ma mi. Nyɔna wula? N ma ku bi maa yɛla tɔɣa shɛli maa ka n chɛ n paɣa sɔŋ ka chɛ doli bi fina ka bi fina n bala ti chiilirim maa a bo ma bi fina it's not fine di bi niŋ you know you are chilling ti dirila ti maŋ maa di maŋ saha n bɔŋɔ zom naa yi bi di maŋa when bɔ saha eh bi polli nyɛma di tu ni n di maŋa a ni yɛri shɛm maa di ŋmanila kamani nira ni dɔɣi nira ka lahi jo bee ka niŋdi o zambala di ŋmanila dinnim maa tabi n bɔŋɔ maa bee di biɛla mi n bi baŋ a ni bɔrili shɛm no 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 a yɛltɔɣa ŋɔ maa di bi lura a nyɛ Muazu ni yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa zaŋmi a hankali labisina n yɛltɔɣa shɛli ni yɛra ŋɔ maa ni Naa n-chɛri bia maa sɔŋdi ka yiri ka chɛri o maa. Bɛ shiri ku di wahala n-niŋ amiliya ti a, ka a chɛ amiliya ŋɔ labi ka go n-chani dolila bia yooi ban ka a bari ka bɛ fina. Ka yi yɛli ni ŋɔ ka mani n-je a yɛlli. No, no, no. Yɛltɔɣa ŋɔ maa Naawuni zuɣu. N ka yɛli ŋɔ la jɛlinsi m-bala maa. Yɛltɔɣa ku wuhi ni a ni ku yɛri shɛli ka n yɛri maa, din ka a lan yɛri maa. M bela yaa nyɛ nyɔni maa. A bi chɛki mi a bi chɛki ni tooi kani naa sani ŋɔ maa a yɛri ma mi sora ka n ti a laligim a nya so ka chɛ ka a niŋ free di ŋɔ a ni bɛni maa n disturb a mi last Kani bo? Ka n ti a laligim ka chɛ ka a niŋ free di ŋɔ a ni bɛ a sani maa n disturb a mi di ŋɔ a ni bɛ a sani maa a nyɛ nyɔni ma mi a mi nyɛ nyɔni ma a yɛri ma ka n kpaŋ kpabi ka chɛ a ka a niŋ free. Muazu saya saya Muazu ni yɛli shɛm maa Muazu n dii bi yɛlila taali dɔn a yi yɛli hali ti paai luɣu shɛli polo ŋɔ maa yɛltɔɣa maa shɛli ni yɛli maa di bi paai lala di bi paai a yɛli ti paai a yɛli shɛm maa ni taali laligim maa di bi niŋ n bi yɛlila taali ni n ku yɛli din yɛn niŋ ka a deei Hali bɛ a ku bela a puuni gba ka di. Kpɛm loori maa, kpɛm loori maa ka ti chaŋ. Thank you. Thank you. Ah. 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 A bɛ chɛ ko man bi a kala wei. Hey. Ouais, c'est ça. Kaola. Taufik. Taufik. Taufik wula. Hey, Taufik wula. Taufik. Ka wula ka a ni dina ti ti mi pila maa, a ni ninvuɣ suŋ pam ka ti yɛn doli ŋ-ŋɔ ni zaa. Kunyam dad. An kana ka ŋun ka ŋun bo na ka wula maa. Taufik. Huh? Taufik. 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 Do na won so unja shema shema shin kan wa shin kan wa shema she she loro won shema she zan tanga. O jarlo. A buɣim ni kpahiri maa. Huh? Oh, house girl bala. A tɛhila zino n-tooi ka a ti kpahi ŋɔ, di pa landlord, di pa yili la. Di zino n-tooi kpahi dundoli, n-kpahi dundoli ŋɔ. Zaŋ soli maa na soli. Ka ti kpahi ka puŋɔ sa ka a ti bɔhiri ma di ŋuni bala. Di pa yili la na ŋuni yɛn kpahiri ŋɔ. Nonsense. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Ye maa liiga ŋɔ gba. Goro maa niŋ viɛnyɛla ni bɛ shɛm maa n yuli doo kamani ti yɛn dɔni bihi n jini n biri ka lahi ku nyɛ zaa la mina ti yɛla kana ti laɣim zaɣ yini ni ŋɔ chaŋ n dolisi kpihira ya bee wula. Dina garima mi a bi yɛn na ku deei. A ni kpɛrina maa a ka suhupiɛlli wula. Wula chɛli kuhigu wula. Baba niŋdi n suhigu. Baba ni kamina ni n ti suhiya yi ni chɛ ka n labi n yiŋ daba ayi ka chɛ paɣa kam niŋdila amiliya ni o nya suhudoo ka ti anfaani bihi. Baba bɛ ni niŋdi amiliya shɛli ŋɔ niŋgbuna bi maai ma. Niŋgbuna ku tuhi ma hali. Chɛli kuhigu maa. Di saɣiya. Paɣa n suɣilo, paɣa n suɣilo, naawuni paɣa maa suɣilo. Yɛlimaŋli, din kam kɔɣiri ka bihira ti wumdi li. To a mi ni kuli niŋ suɣilo tum piligu maa hal la zaŋna ti taami zuŋɔ maa, n na ku paai n suɣilo. Dagbamba yi yɛra ni a yi niŋ suɣilo ka bi diri nyɔri, Naawuni niŋla suɣilo maa paai. Ka chɛ a yi niŋ suɣilo maa paai, Naawuni gafara. Suɣilo maa daanfaani shɛli kam zaaha din beni, a nyɛla ŋun ni deei ŋun ni diri daanfaani. N naan kana tun asibashi ka Naawuni pun zaŋ li ni paɣ ŋun di wahala doo yili o bihi niŋdi anfaani yili maa ni. Ka di zuɣu kpaŋ maa maŋa yuli di ka be yili ŋɔ ni, amaa m bi yɛn zani kpe a yidana ti ni bol o m mini m biɛli ni ʒini ka bol a yidana, domin ka ŋun ti ni m baŋ ti ni niŋ shɛm n bɔhi ti o. So di zuɣu di chɛ ka di niŋ muɣisigu ti a, a mi di zaŋli niŋ suhusaɣiŋgu ti a maŋa din nyɛ dooshee ti ni baŋ ti ni yɛn bol o na ti yɛl o yɛtɔɣ shɛli ka biɛhigu maa ka di taɣi ti a ka a mali suhudoo dundɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu Izatu kpaŋ a maŋ pam m-pahi suɣilo ni ku yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa, n yuli m ma ka yuud a ma. A yi dari ŋuna, o niŋ a shɛli kam zaa ha ku yuli n-ti a ŋun yɛn be ŋɔ. Izatu, chɛli di saɣiya, di saɣiya, chɛli kuhigu, di saɣiya. Ma, ka yɛtɔɣa shɛli muɣisi ma gba di ni nyɛla m mini o kɔŋko sunsuuni yɛtɔɣa n-nyɛli. Di lahi dii ku muɣisi ma ŋ-ŋɔ o ni chɛ ka pagɔra maa niŋdi ma shɛm maa. Pagɔra ka yino ka niriba ayi bɛ mi zaa ni ku kana dundɔŋ maa ni ka o ti di naɣ shɛli gba ka o ti yɛli no house girl n-nyɛ ma ka m be dundɔŋ maa ni maa. No house girl. N be ni a sam. N be ni a sam. Ni nyɛ nyɛ o house girl. Maa zo bini maa n be ni a sam ka alaafee n bala. Yɛtɔɣa ŋɔ yi paai bia ŋɔ yiŋa ti ni lahi nyɛ ninvuɣ maŋa. Ti bi mooi ti nini di bi yɛn viɛla. Yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli di mali bukaata ni nyɛ biɛli ka mini o ʒini. Oh, maazu maa m-bɔŋɔ. Lord have mercy. Wumsim diɛni. Zaŋ ti suhupiɛlli maa yaɣaya. Ti na ʒinila enjoy ka zaŋ ti enjoy shɛm maa. A nyɛ zuŋɔ. Ma yɛra saha A shɛli yɛn kam. ka n suhu ku paligi. Yanzu ka ti lan bɔri liɣiri maa, liɣiri maa ti ni yɛn nyɛli, ti ni yɛn dili la dibu kam ka di nyɛla nim ka ti yɛn dili ti. Hey! Naawuni chɛla ti ti. Boss, you are welcome. Thank you. Zori, what do you have? Okay, mali binyɛra maa ni. My malt, Fanta, Alvaro, Coke. And vitamin. Ladies, ibu mo yɛlɛ tɔ shɛli maa. A lihiri ti maa, bihi n-nyɛ ti. Ka a ti shɛm a la ni malt mini Alvaro. Chɛbisi ti tinim drinks na. Zori, a yuli n ninni maa ka yuli bɛ nina ni. Alvaro la malt a ʒi Alvaro nini a mi ʒi malt nini di tu ni a baŋ li zuɣu. Ai, a ku ŋmaligi bee wula ka a lan zaya? Zori, yaa a yuli n nini polo maa yaa bi nya ka n nini ŋmanila dam. N nini bi ŋmanila dam. Niŋ yom niŋ yom chɛm pii dam maa ti ti na da chula ŋɔ ka ti bɔra. Din sabiri ni niŋ o ka ti ni bɔra di zuɣu chɛm ha. Ah, ku bo mi nyɛ vitamin. Bɔɣa bi yɛri. Yes. Zuŋɔ ŋuna. Ah. Eh. Eh. Thank you. So an to chaŋ. Eh, zo nyɛ niŋla operation save yourself. Eh. Thank you. Wula ka yɛn tum ma taali n ku tum ma taali ka n bi mi li bee ka n bi yɛli ya. Ma mi li sunsuuni so bi tumdi o kpee taali o so bi tumdi o kpee taali. Ti mini a ni muuviri shɛm maa ti bi lahi muuviri lala. Di zuɣu ka man bɔhi a maa. Muaz, yɛlimaŋli ka o yɛla maa, ti ku kanna dini di na ku nyɛ man first ni m bɔhi ti tuma taali ka a yɛli ti ka o daŋ m-bɔhi a maa. Di zuɣu yɛlimi ti yɛlimaŋli. So ku tooi kpɛma mina sunsuuni o di zuɣu ku chɛla ka yi suhu ʒiya yi saɣi yino kam yi tumba taali gba viɛnyɛla ka yi niŋ maa di ku nyɛ taali viɛnyɛla n nyɛli di zuɣu chɛla ka yi suhu ʒiya man ku tooi zaŋ so taɣaya n ku saɣi zaŋ so taɣaya. Din ku biɛri ni nya imi ka mali amiliya paɣa. Zani nimaani wula ti daa bi yɛli ti ti ʒi ʒi ti ti kana ti ti di ti maŋa ŋɔ maa nyini di booni a daa amiliya paɣa maa yuli. Shemi ma nyama di yɛli ka di wuma n ku kpahim doo mi ti mini o yi ti ku ʒini ni ti enjoy ti maŋa laa ka o ku yɛra amiriya paɣa amiriya paɣa ni ni wula ti na ʒi nyɛla amiriya paɣa maa. Muaz, a mi binshɛɣu? A nya a ni di fiila shɛli maa, chaɣiri niŋ kuni a noli ni. A wumya? Di lan chaɣiri yina a noli ni. Oh, ladies, i kpuɣi yɛtɔɣa maa chaŋ katiŋ yaha. Time biɛlifu ŋɔ ka n ku bɔri ni n nya n-ti amiliya maa gba. Muaz. Eh? O ku tooi fa yi zaɣ yino kam zaashee o. Di lan chaɣiri yina a noli ni. Kum miri ka ti lan ʒiya ka laa yɛtɔɣa li yina a noli ni. Ah, ah, ah. A nyɛ ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa ya so ku tooi fa yi zaashee mini ya biɛhigu puuni. Ka bɔɣa ti shɛli ka a ti niŋ shɛm maa. O ku fiili ya free ka yɛtɔɣa shɛli nyɛli o. Damma ni n fooli mi yaɣi voobu zuɣu. Din di bɔri ni di galim ma maa. Nyumiya, nyumiya bini maa, ku nyumiya. Enjoy ya, ku nyumiya binyɛra maa o. Di chɛ yɛli zali. Nyumiya. Nyumiya, nyumiya. Nyumiya ya. Nyumiya, nyumiya binyɛra maa. Nyumiya. Ha? Nyumiya. Naa zo zuŋɔ daba ayi m-bi understand. Nyumiya. Nyumiya, n kanna. Nyumiya. N kanna yaa, nyumiya. Zuŋɔ ku zaŋ ti mi yina ni o ti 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 crown bee bumbuli. Ka crown bihi Naawuni zuɣu nyu nyu ti ka a ti ʒini ka o niŋdi shɛm. Bee ŋɔ ti ni tiri o liɣiri maa di yɛn naami ka o go niŋdi shɛm maa. Ka di yɛn naai di naarimi ka ti niŋ taɣisi o. A ka yi zuŋɔ dihi tibisi pam ni wula. Muazu, m bɔri ni n yɛla, bɔ n-chɛ ka ti niŋ amiliya taa? Amiliya ŋɔ maa, saha shɛli kam a bi bɔri ni a tooi suhudoo. M ma ŋun nyɛ a ba ŋɔ, a bi bɔri ni m mali suhudoo. Bɔle tahili, saha shɛli kam a ni nya bia ŋɔ di pa nintam ŋun yira. Niriba niŋdila amiliya tiri o bia, o bidibiga ni dundɔŋ maa viɛla, ka suhudoo be dundɔŋ maa ni, ka nyaɣisim ni lari ka di be dundɔŋ maa ni. Muazu, ka ti niŋ amiliya ŋɔ ka po ti ka po taa ni bia ŋɔ suhu ku dɔni. Saha shɛli kam bia ŋɔ na ʒini la, a ni nya bia ŋɔ di pa nintam ŋun yira, naɣ nintam ŋun yira. Ni wula? Bɔ n-chɛ ka a be lala? Eh? Ma niriba bia m-bala. Nyin ʒi bɔ suhudoo ti bia maa. Eh? Chɛ a chɛ o ka yi n-chani dolila bi fina. Ka barika bi mi bɛ zuɣu ni bɛ naba. Bannim ka a chɛ o bahi ka chani dola. N-chani zaŋdi ba na ka bɛ ti niŋdi o yireyire. Lala zuɣu ka ti lahi bo o taa. Eh? Nyama. M baaba, m baaba, ka nyɛ n dɔɣi ma. Mani n dɔɣa. Yi ma lan dɔɣi ma, a nyee lan nyɔni ma mi. N nyɔla wula? A'a, m ma ku bi maa yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, ka n chɛ m paɣa sɔŋ ka chaŋ doli bifina, ka bifina m-bala, ti chiilirim maa. A bo ma bifina, it's not fine, di bi niŋ. You know, they are chilling. Ti dirila ti maŋ maa. Di maŋ saha m-bɔŋɔ, zom naa yi bi di m maŋa. Then when? Bɔ saha? Eh, bipolli n-nyɛ ma, di tu ni n di m maŋa. A ni yɛri shɛm maa, di ŋmanila kamani nira ni yi dɔɣi nira ka lan je o bee ka niŋdi o zambala. Di ŋmanila dinnim maa taba m-bɔŋɔ maa. Bee di biɛla mi? M bi baŋ a ni bɔri li shɛm. No, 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 no. A yɛtɔɣa ŋɔ maa, di bi lura. A nya Muazu ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, zaŋm a haŋkali labisina n yɛtɔɣ shɛli ni yɛra ŋɔ maa ni. Na n chɛ bia maa sɔŋdi ka yiri ka chɛr o maa. Bɛ shiri ku di wahala n-niŋ amiliya ti a, ka a chɛ amiliya ŋɔ labi, ka go n-chani dolila bia weei ban ka a bari ka bɛ fina. Ka yɛn yɛli ni ŋɔ ka a mi ni n je a yɛlli. No, no, no. Yɛtɔɣa ŋɔ maa Naawuni zuɣu. N ka yɛli ŋɔ jɛlinsi m-bala maa. Yɛtɔɣa ku na, a ni ku yɛri shɛli ka n yɛri maa, din ka a lan yɛri maa. M bela yaa nyɛ nyɔni maa. A bi chɛkiri n tooi kani naa sani ŋɔ maa, a yɛri ma mi sɔra ka n ti a laligim. A nya, so ka chɛ ka a niŋ free. Di ŋɔ a ni beni maa n disturb a mi last. Kani bo? Ka n ti a laligim ka chɛ ka a niŋ free. Di ŋɔ a ni be a sani maa n disturb a mi. Di ŋɔ a ni be a sani maa a nyɛ nyɔni ma mi. A mi nyɛ nyɔni ma a yɛri ma ka n kpaŋ kpabu ka chɛ a ka a niŋ free. Muazu saɣaya saɣaya Muazu ni yɛli shɛm maa Muazu n dii bi yɛlila taali dama a yi yɛli hali ti paai luɣu shɛli polo ŋɔ maa yɛltɔɣa maa shɛli ni yɛli maa di bi paai lala di bi paai a yɛli ti paai a yɛli shɛm maa ni taali laligim maa di bi niŋ n bi yɛlila taali ni n ku yɛli din yɛn niŋ ka a deei Hali bɛ a ku bela a puuni gba ka di ka a baligi ehe amaa m bi yɛlli di pala n jɛla a yɛlli binshɛɣu din ku yɛn nyɛ a ku amiliya maa gba a ku bɔrila zahim ku tooi biɛla ehe a nya ka o gba zaa yi ʒiya o malila waalawa ŋmala ʒini m bi yɛlli ni a di yi m mi bi yɛli ni a di bɔbi paɣaba n ku nyɛ saha biɛla n ti o gba di saha nyɛ ka ŋun gba zaa yi ʒiya ka o mali waalawa muazu tɔla ka yɛli maa Fo ka pa yɛri sense a pa yɛri tɔɣa ka sense biɛni fo ka yɛri hankali yɛltɔɣa abba they talk sense yes no bi fina wa ti mi move ni bi fina o you know in bi fin ni man bang lo lala nyɛli yes yes ma ti ni chili ni shɛba maa ka bi fina n bala o yes Bɛ ku nyɛ bifin nyin nim baŋ lo. So a nyɛ mini bifina bi muvira. A yɛli paali maa yɛ di paali ya. Muazu. Baba. Dɛdɛ. Muazu. Baba. Bɔŋ a ku ʒiya la bihi ŋɔ n ku nyɛli ka a bahira. A suhupiɛlli maa yaɣiya pumpɔŋɔ boo a ni daa ku bɔri shɛli maa zaa ka a pa nyari maa. A gba ku nyɛli mi maa mi naan mali saha tiri ma ŋuna maa mi paɣa kam bɔrila lala amaa yuŋ ni yi ku paagi ka a yi din pa nolɔɣu kukoli a bee n-kpɛna ka di mali ma suhu bɔhigu hali. Laa saha maa a ni lihiri ma, a ni daa lihiri ma wula ka a daa nyari ma? Nyam zuŋɔ daba a ni nya saha ti ma, a bi nya n niŋgbuna ni pa tab shɛm, ka n gba mali suhudoo. Suhudoo ŋuna pumpɔŋɔ ŋuna a ni yɛli mi naa maa, dama di kauli n-nyɛ li n-ti a n ku lahi yi sambani ni. Saha ŋun zaa pumpɔŋɔ saha kam yi mala di yɛn kpalinla a ni. Ka chɛ nyama, a yuŋ ni yi ku pahi ti ni daa be kpɛha maa, di nyɛ kpe ka ti be kpɛha ha, a ni ku yi n-kɔŋko kpe ŋɔ maa fahimi, kpɛha sa maa gba fahimi, so mi kani m-pahi n zuɣu. Di zuɣu di yi mali ma muɣisigu pam, amaa pumpɔŋɔ a ni pa nya saha ti ma shɛm maa, n suhu paligiya pam. A di tam yɛtɔɣ kura. N daa pilaniri m ba ka yuun yɛn bo waachi maa ka o be din bala maa ni. Di ti nyɛla ni ka ti yɛn be ka o labina ti be kpe ŋɔ n-ti guli kpe. Tɔ ka mi ku yuli biɛhigu maa n-ti ku niŋ ka a nya sona ka din di tu ni o be viɛnyɛla shɛm ka o ti bi be la. Ka lala maa ku chɛ ka vinnyaɣi gbaai ma kaman dee m bi lan kpaŋsi li. Di zuɣu ka n dee di zuɣu pumpɔŋɔ ŋuna Yuli daa ku yɛm dee n-nya waachi man niŋ kpe gba ka o dee o dee yi ti yi o shee o kuli m-be yili ŋɔ ka a yuuni o ka mali suhudoo. Quantity 1 and 2. Quantity. N be sanda. Ni labisi o o ninsal sifa ni. Fun City 1 and 2. Ti ni ku zo m-bili shɛm ŋɔ maa, ti zo m-bili tarigi m-bala. Ka yi ti na mali luɣ shɛli ti ni yɛn kpi n-tooi nya sɔŋsim n-ti m ba. Ŋun kuli lɛbigi jaŋkuno ŋɔ, o dola kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. O ni gbubi buɣim shɛli ʒiya yaa, din niŋ din taagi m ma na daa. Ti yɛli ni yɔɣu di nyɛli. Nyini n-nya bidib kum ka bɛ tooi timd a. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ? A nyɛvili tarigi shee ka a kul ʒiya maa. O paɣa, niŋ ma yɛda. Bɛ niŋ yɛda. Bɛ nasara. Fun City 1 and 2. Ma, o fiɛbimi, o fiɛbila a kpa, a kpa kirekire, a kirekire yaɣiri. To n yɛn yɛl a mi, Dagbaŋ ŋɔ zaa bukpahinima ban nyɛ bɛ yaan naa, a yi bi mi, nyin baŋ ma. Fun City. N yɛn dim bi varisira, yi ku yɛn dim n timdimi. Fun City 1 and 2. To yɛn yɛl a mi a nya niriba maa, n wum a ni kɔhiri ba shɛm. To naɣ pia ni ayi bela niriba maa puuni, n yɛn yihila niriba maa. Naa, m ba mi. Hey! Bia zaa bi maagi a maŋa din ti kanna ni din gari din kana ŋɔ. Fun City 1 and 2. Fun City 1 and 2. Fun City 1 and 2. Ni niŋkurugu ni ʒini tiŋ ka nya shɛli, nyin bia a du tia, a ku nya li. A ni daa kuli yɛli yɛtɔɣa maa ka ti bi chihi li, ka bi niŋ zinchiri, ka kuli yina n-ku doli li tuɣituɣituɣi m-bo paɣa maa ti bɔhi zuɣu maa. Ai! Bɛ taɣibu taɣiya. Ai! N tɛha so ni paɣa maa daa ku kala kpɛna nti kuli zaŋ maazu yɛtɔɣa n-sɔŋ na. Tɔ! O na kuli gbubi li mi ka o kpɛra, ka m mini o ma daa kuli zaŋ o zali kuli yɛliyɛl o. Bɛ ni ku yi hal ni zuŋɔ. A'a, so na yɛn ni boliga mali kuɣa. Hal ka na ti puhi ti gba. Ai, n doo ŋun bilahi yira. Mbo, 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 mbo. A ti ni bɔri shɛli maa bi zani. Naawuni gafara. Mbo. Di zaniya zaa. Mbo. Ka n doo kum maa ka bɛ yi tooi kom niŋ firiji ni la. Di yɛli ma lala. Oi, m biɛli shɛli a yi, maa ti nyu a yɛli ma. Oi. A kpee nyɛ paɣa n biɛla. Oi hee cha ee Janku mini daa be m ba kpɛm yiŋa. To. Ka m ba kpɛm bo paɣa ti o dapala. To. O dapala maa gba nini daa kpɛm kamani dee maɣasigu ni kpɛm shɛm ŋɔ. N to. Ka o ti bo paɣa ti o. To. Ka o labi ti maai kpi kpi kpi. Dahinshɛli ka o kuli ʒiya ka jɛnkuli maa kuli yiɣiri lɛbira n kuli yiɣiri lɛbira ŋɔ ti nyini jɛnkuli maa tiri na n ba ni bo paɣa ti a ka nini maa ka nini maa ka nini maa ŋɔ Shiashi o nini maa ya to amaa a nyɛ binshɛɣu n biɛni tira ku chɛ mɔɣu o daa mali o zo so o zo maa Saha shɛli kam o daa kpɛna yili ŋɔ n-yuuni o mi. Nyama, zuɣu maa n-nyɛ zuɣu kpayaɣa. Naɣilima, naɣilima. Lala bia. Lala bia. N-nyɛ tiba. O ku yɛli ŋun daa ti bol o na ti bɔh o zɔri. Fɔndin ka a lee yirina. Dama a ku tooi kanna ka a mini n dapali ŋɔ be bɛ shɛm ka m bi mi a ni be fɔn shɛli ni yili shɛli a ni be. Ŋun yɛli wai baaba m bela Kanvili tuuni a yuli mi a yuli ni o yuli yino sabila. Wai! Mi ui! Di zuɣu ka tuma bɛ ka a pala tɔŋ zuɣu maa a daa bi yɛl o. Ma adua ka so ha woligi o mini maazu. M-bo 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 m-bo. Jiŋli ka naa ku bo liɣiri ti limam. Ka o suhi adua kiri o. N nyɛla n dapali mini bi so limam n-nyɛ liɣiri niŋmi adua Naawuni woligimi n dapali maa mini zuɣu naɣ naɣ ŋɔ lana. Ŋun nyɔɣu bɛ ka tuhima m-buɣi maa. Oi, ka Naawuni daa deei n suhigu. M-bo. Ee, ka chɛ bupuɣin ŋuna ti ku yihi zo maa o kɔbili ni. A'a, ka o labi ti lu. Ka bo paɣa ti Maazu, Maazu labimi ti lu. Ee, m biɛli Naawuni chɛla. Amin, amin, Naawuni chaŋ ti amin. biɛli chaŋ katiŋa. Amina ya Rabbi. A chaŋ ti biɛli chaŋ katiŋa. To Naawuni biɛri. To, Ee. o ko. Dini ka ni kuli n dɔhi na yɛn dee. To. N wum mini n wum shɛm ŋɔ. Aba. Alhamdulillah. To. Ni na Naawuni ti saha. Amin n biɛli. Ni chɛsi ka yi. Amin n biɛli. Oi, Naawuni ti ti zuɣu suŋ. Bo, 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 bo. Naawuni ku chɛ ka biɛla. Ti mini ni pun bɔri shɛli m-bala. To. So na ʒi ko so Naawuni ti ni Naawuni tim o zuɣu biɛɣu. Ah. Shee zuɣu suŋ shɛli ti kuli. To. Oi. To, biɛli Naawuni ku ni. Naawuni kpɛ duu. Eh. Wa. Afa Muaz. Doctor. To, yɛlimaŋli yɛra, um, ti zahimbu zahimbu maa ni zahimya maa. Ti ni kpe ti laboratory test ŋɔ maa puuni maa, man nya ka ti mali zuɣusuŋ. Domi a yi kana ti lihi, um, ti daa miliya ŋuna, uh, o malila pua. Doctor, o malila puli? Ye puli ka o zali ma. To n mi kpahima puni, n mi ni kpahim maa o ni zali o puli shɛli ŋɔ maa kaman bakɔi dibaapɔin na ku bala. Wow. Maa nyɛla zuɣu suŋ bala. To Afa Muaz, Ka n Duuma Naawuni lee niŋ o yiko shɛli, ka di niŋ ma lahiʒibisi pam. Domi ni pili dɔkta tuma hal ti paai na zuŋɔ, n na ʒi nya li. Ni yɛra maa, man Dɔkta Adam, hal dɔkta irin kundi shɛŋa yɛla gban shɛŋa ti ni karindi puuni, n na ʒi ku nya di daalaama ku mali wɔra. To ka Naawuni mi ti niŋ lala yiko ŋɔ maa ka di niŋ ma dabiɛm. To m mi vihiya pam ka labi vihi ka di ti be lala maa. Di mi di bi tu ni n sɔɣi li. To ti ni niŋ laboratory test maa n nyami ka a gba zaa mali puli. What? Doctor, ka mali puli. Man, man Muaz. Ka mali puli. Oi. Kai, doctor, woi. Yɛlli ŋɔ ku tooi saɣi tiri. Mani, man Muaz. Ka mali puli. Shatta Muaz. Kai. Doctor, woi. Yɛlli ŋɔ maa, woi. Dina kpari wumbu. Kai. Eh, n mi ni di niŋ a lahiʒibisi. Hali man maŋmaŋa so yi di niŋ lala, n nya li lala ka ka a ti yɛli ma naan ku saɣi ti li. To m mi bɔri ni m baŋ saha ka m bi nya test maa ni bi test li chaŋ shɛm. M bi nya baŋsim shɛli ni bi zaŋ niŋ di puuni. Di zaa yoli. A mi malila puli. Kai. No. No. Kai. Muaz. Kai. Muaz, Muaz, yɛlli ŋɔ maa di ku tooi ka Muaz yɛla m-bala doctor. Dina dina kpari wumbu. Oi. Oi. Afa Muaz. To ti ni yɛn niŋ li shɛm yaa. A yi bi tiri ma yɛlimaŋli. N ni yɛn niŋ shɛm yaa, n yɛn taala gbambila ka a zaŋ li chaŋ ashibiti shɛli nti chaɣi bɛ niŋ a laboratory test maa. Di saha lahabali kam din be di ni ka a labisi gbaŋ maa na ka n gba zaa nya ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm. Awumiya. Ya, a doctor, a ni gbaai shɛm maa, a ni ku tɛhi li shɛm maa, ti niŋ la di viɛla. Dama lala yɛlli ŋɔ maa, wei, kai! Muɣazu, yɛla yɛla ŋɔ, wei, di ku tooi paai Muɣazu. Kai! Kafuni! Ah! Ah! Oi, oi, ŋuni? Muɣazu ŋuni? Kai! Muaz, ka chɛ ti yi di niŋ ka di pa ni lala, n naan yihi maŋ dɔkta tuma ni. N ku yɛli yɛtɔɣili ka di yiɣisi. Pumpɔŋ bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ. Ashibiti n-lahi kana ka a yɛn kpe nimaani ka nya different results. M bi yɛra. Puli ka a yi pa zali ŋɔ maa. Di niŋ dunianim lahiʒibisi pam, ka di niŋ ti gba lahiʒibisi shɛli. Doctor, lala yɛlli ŋɔ maa yɛlimaŋli hali di ku yi n-chaŋ ti wum yɛltɔɣa shɛli ka bɛ zaŋ di puɣi shɛli ti ma ka zaŋ li taai maa zaa yoli m bi dihi lala yɛlli ŋɔ maa tabili. Kai! Muaz! Shatta Muaz! Kai! Doctor, m bi saɣi yɛlli ŋɔ maa. Ah! Man Muaz, Shatta Muaz, ka n kuli m mali pua. Kai! Dr. Yɛlli ŋɔ maa, di na kparigu m-bɔŋɔ. N na bi saɣi li. Mu'az, tim a Duuma Naawuni yɛda. Chɛ ka n yɛl a ka a baŋ yaa, a nyɛ mani, n ku nyɛ dɔɣita ŋɔ maa zaa yoli. N gba bi chɛ Alkur'aani shihibu. A musulimi mi n-nyɛ a. Di tu ni a dihi tabili n Duuma Naawuni yiko saɣim ŋɔ maa. A nyɛ Naawuni, o ni bɔri shɛli ka o niŋda, ka ti ni ni bɔri shɛli. Man n-dihi tabili ni puli m-bala, ka mi dihi tabili ni Naawuni ni tooi niŋ lala. Di pa shɛli ŋun Naawuni malila daliri shɛli din chɛ ka o niŋ lala maa. A bi dihi tabili, nyin kamina ti lihi. Maa miri ka paɣa mini doo yi bi laɣim, puli ku tooi zali. Amaa Naawuni niŋ o yiko ka Nana Mariam ka o dɔɣi bia ka o tom nyɛla anabi gba ka doo bi shihi o. Di zuɣu Naawuni yiko saɣiya ka o chɛ ka doo ka o zali puli. Ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla ti zaŋ ti yɛla zaa jɛri ŋun Naawuni maa, ka labina ti suhi Naawuni. Ŋɔ maa yi nyɛla fitina n-nyɛ li, ka ŋun Naawuni ka o gu ti ka chɛ fitina maa. Dinzuɣu baŋmi ni n Duuma Naawuni saha kam pun lo na ka o kuundila o nam n-niŋdi lahaʒibisi tiri ti. Ŋɔ maa nyaaŋa, a ni tooi teegi Fir'auna mini Musa n-yɛrila Anabi Musa, Nyam Naawuni daa ti woligi ba shɛm. Naawuni yiko puni ka o ku chɛ ka Anabi Musa zaŋ daangbee n-fiɛbi kom, ka kom maa woligi nti dikpina ʒiya, ka soya dɔni, ka Anabi Musa mini o niriba doli soya maa gari, ka Fir'auna ŋun mini o niriba ti yɛn kpɛna, ka Naawuni yiko puni ka kom maa di ba. Di zuɣu ni mani Naawuni kam ka o yɛn niŋ ka salinim nya o nam daraja ni nyɛ shɛli o ni niŋ li. Di zuɣu man sani nyin dini ŋɔ maa, Naawuni kuli o nam yaɣ shɛli maa. Di zuɣu tim Naawuni yɛda ka baŋ ni Naawuni ni tooi niŋ a lala, ka bo sɔŋsim Naawuni maa sani ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. Ka ti gba mɔra n-yɛn nya ti mina Naawuni ni yɛn sɔŋ ti shɛm, ka ti nya din yɛn bahi ni shɛm. A wumya? Zoom aduwa ka zooi jiŋli puhibu, ka di zaŋ yɛtɔɣ shɛli n-dalim binnamdili, zaŋmi li dalim Naawuni. Insha'Allah, Naawuni maa ni ti a di faako. Din ku beni bala. Mu'az, baŋmi ni man Doctor Adam mani nyɛ yi family doctor. Dahin shɛli n-kani ka n yɛn ŋmaai ʒiri. Bali n-teei lala yɛtɔɣili ŋɔ maa ka n ku ŋmaai di ʒiri n-kpuɣi bo. Di bi yɛn pahi ma shɛli. Di zuɣu zuŋɔ puli ka a gbubi ma, labisi ma a yɛla zaa n-dalim a Duuma Naawuni, ka zooni ŋun Naawuni maa suhigu, ka ti nya di faako. Ka chɛ ti ni na ʒiya ŋɔ, man maŋmaŋ haŋkali na yiɣiya pam. N na bi mi so shɛli ti ni yɛn zaŋ ka puli ŋɔ maa di bi nabi bee so shɛli ti ni yɛn zaŋ ka ti baŋ a yɛn niŋ shɛm dɔɣi li. Shee ŋun Naawuni maa ŋuhi ti zaa hali. Din beni m-bala. Alhaji na ka yi ŋɔ lan be wula na to alaafee ka n kpɛna ni n ti nya a daalaafee maa Muɣazi n kana ni di ti chɛ ka o nya o daalaafee ni nyɛ shɛli. To. Ka n chɛ ka o kpe laboratory ka bɛ ti niŋ o test. To, ŋun yina ni lahibali shɛli maa ka nin ka di niŋ ma lahaʒibisi ka di naan niŋ ma ka di ŋmanila so dini ka bɛ taɣi ti o ŋɔ maa ka n lan chaɣ di labi ti lan labi niŋ test maa domin n nya di yɛlimaŋli. Bɛ ni kpe ka di ti lahi yina lala nɔɔ ka n yɛli ah yɛlimaŋli mi ni beni dɔɣita tuma ŋɔ n na ʒi n-nyɛ li la. Di zuɣu test maa n niŋ o li paai bushɛm ni n ku nya di ti ni nyɛla so dini m-bala ka di taɣiri tiri o maa. Vihigu n-kani ka m bi vihi. Alhaji ka di ku nyɛla lala maa n-ku nyɛ li. Man ya yɛli lahaʒibisi ŋɔ maa di tu ni m paagi a na nti chɛ ka a mi li lala zali. Domi bilichini ka yi wum yɛltɔɣili ŋɔ maa din niŋ lahaʒibisi pam. Alhaji. Doctor. Yim, n kɔŋ loola ni yɛn niŋ shɛm yuli o paai buyi. O kɔŋko zuɣu chiha dini ka ti mali yihiri ni maa. Ba. Hmm? Ba. A yiri kani gba, yiri ku kpi, ka a wuhi ni n kpimi labi kani. Di so n na be dunia ŋɔ ni takahi shɛli ni be n-tiri ni. Ti tɔɣisiri lala, ka bini ŋɔ maa gari a di yɛn kpi. Naawuni malila dahin m-mali dahindi o dabili kam. O dahin ti mi ni ti taba nyɛ dimbɔŋɔ maa ka niŋ hankali. O dahin ti mi ni ti sala lan taba kamani ti ni be biɛri shɛli ŋɔ maa so gba ti nya lala liɣiri ka bɛ wuhir o yɛlimaŋli ka o zaŋ li zaŋ dola. Don bi yɛli yɛlimaŋli bɛ daa yɛli ti amaa ka ti ni yuli ni liɣiri din ŋuna di ku kpe di bi palli di bi naai ashee ninkura n-nyɛ ka bɛ yɛli ni ninkurigu ni ʒi tiŋ ka nya binshɛɣu nyin bia a yi du tia zuɣusaa a ku nya li. Di zuɣu a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, miri ka a yɛli a yɛra ka kumla ni a di kpi di so naan be biɛri shɛli ŋɔ maa. Di suhimla Naawuni ka din be din mali ti maa ka Naawuni yihi li ti kɔbili ni ka larigi ti ka ti niŋ hankali. Domi ti pun nya di zuɣu n yɛtɔɣa kam yɛlli ni ka yiɣisi ka ti kuli yiŋa. Di so a ni kana ti ʒini kpe ŋɔ maa, a yi kpe ŋɔ maa ʒii ŋɔ maa m bi nyari daanfaani. Di zuɣu paɣa so yo ka zo Naawuni so ŋun nam ti zaa ha maa ka wum m mini a ka nya m mini a ni daa be biɛri shɛli ka yiɣisi ka ti kuli yiŋa. Di zuɣu paɣa so yo. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Ma puli maa din bi lan sɔɣimi. Di bi lan sɔɣi wula? Puli maa din bi lan puli maa din puli maa yila polo a ni kuli nya ka paɣa zali puli shɛm lala ka lala ka o puli maa yi polo lala ka puli maa yi polo di pala di sɔɣimi. Tɔ pumpɔŋɔ ni ŋun zaŋ o ti. Ma dini nyɛ bɔhigu maa? Dini nyɛ bɔhigu maa? Kom. To binshɛɣu din bɔbi ma ni di yi nyɛla paɣa n-niŋ pua, ti mi ni paɣa n-niŋ pua, domi paɣiba m-pun niŋdi puhi ka dɔɣira, ka zuŋɔ ŋɔ nyin doo ni niŋ puu ŋɔ, ya ka a yi dɔɣi? Nyin doo ni niŋ puu ŋɔ, ya ka a yi dɔɣi? To ka yɛlimaŋli wa n-nyɛ n duɣimi ka n ʒiya maa, yɛtɔɣa bali ti kpɛna ti daŋ ŋɔ ni shɛm maa, mani yiɣisirila. N diri vi, vi vi ŋɔ maa di na kpa, di na kpari wumbu. Dama bɔ yɛtɔɣa m-bala ka ti ʒiri ni doo niŋ puu, doo mali pua. O ba na daa ʒi. Man daa chaŋla ti puhi o. To! N daa chaŋ ti puhi o gba o daa lan saɣibu n-daa beni. O ni daa shiti maa ni. ka ti ʒiya ŋɔ maa. A yi chaŋ o yiŋ maa ni yaa, ŋun ŋɔ a zuɣu. Ka o paɣa be, o paɣa be. Ka paɣa zali puli ʒiya ka doo zali puli ʒiya. Ŋun lee dɔɣiri ka tiri o kpee, ŋun lee nyɛ paɣa pula, ŋun lee su o kpee. A ku kpe a ku chaŋ o yiŋ maa ni, paɣa jɛlimi ʒiya ni puli ka o gba jɛli ʒiya ni puli. Puya maa zaa kurigimi. Iza. Izatu. Niŋ yomya saha chana. Gafara. Iza. Gafara. Ka chɛ man kpahi ji. Iza. Izatu. Niŋ yomya saha chana. Na. Na. Man ku yɛli chaŋ n-dolisi na nti puhi. Eh, to. Naawuni yi kɔŋ ti mali alaafee. Bee ka chɛ yɛri niŋ daba ayi n-lan tooi di. Mali alaafee. Eh, ti lee maanila shili ti chaŋ zahimbu ka a kpɛri maa. Zahimbu? Eh. Zahimbu wula? Din mali ti maa, din ku mali ti maa zahimbu ka ti chɛ. Ka di yɛn chaŋ yi mini paɣaba maa n-ku gabiri taba. Eh, a nya o ka malila ni yɛn niŋ shɛm. Nya o ka alaafee ko. Iza dibisiro niŋ yom yaa. O ti be ya yo. To. Amiliya. A ti kpa gbana, zahimbu gbana maa. Aha, to. Nyini lee ʒiri o chani ŋɔ? Doo de. Di maa ti ku di saha pam bɛ ti yi di n chani biɛla biɛla di na ku so. Ka chɛ zahimbu ŋɔ di bɔrila daŋ yi. Di shɛŋa ni piɛri foli maa. Ka o ka dɔkta nim maa yɛra? Ni doo ka o mali pua. Ni malila pua. Ni bia shiri be dinni? Ka chɛ lala yiɣisili maa na ʒi n-nyɛ lala. Naa na yi lan dundɔŋ ni. Ka ti pahi ashibiti maa ni. Ka ti chaŋ. Ni ti zaa Ni ŋɔ ti dii doli ma bee wula? N gbaai ma. Ŋɔ chaŋ. Ti yɛn niŋ shɛm a mini a paɣa di tu ka pumpɔŋɔ ka ti baŋ ti bindiri dirili yɛla bindiri shɛŋa yi yɛn dira ka alaafee be yi niŋgbuna puni Di yɛn niŋ ka ti tooi gu binshɛŋa din be yi puli n-yɛli daadam shɛŋa ban be yi puya ŋɔ maa ni maa. Dinzuɣu kpaŋmiya yi maŋa ka yi bindira ka di jɛndi irin bindiri varivarinim ŋɔ maa ni binwalawala. N ni yɛli ya bindiri varivari maa, bindiri vari maa dini n-tiri ʒim. Paɣipuɣilana mi tu ka o mali ʒim ka alaafee saɣisi zaŋ ti o. Irin alaifu, salimbuɣu ni binwola kaman kodu, leemu lala din maa di tu ni chɛ ka yi zoori dibu ka lee niŋ kantiŋ ni bindiri kpamakpama dibu. A wumya? Din nim maa n-tu ni yi dira. N tɛha ni ku mali yɛtɔɣ shɛli ni n-zaŋ tin ya m-bala, ka kpaŋ yi maŋ pam, ka yi bi lan zooi kparigakpariga yi niŋgbuna ni, domi n tooi ni yi zaa dɔriti ka yi kpalim gbabi ŋɔ maa, naɣ Naawuni ti shee ti. Tɔ! Naawuni mi ŋuna, sahakam n kul yɛr a mi, Mu'az, Naawuni ni ku bɔri shɛli din ni niŋda, ŋuni m-mi din chɛ ka o niŋ ti shɛm ŋɔ maa, ka ti nya ti Duuma la Naawuni ni yɛn ti m-bahindi shɛm zaŋ ti ti. A wumya boo? To din kul beni m-bala. Doctor, dee ni di mali bɔhi shɛli yaa, ni di puli ka n shiri ku mali ŋɔ maa, puu m-bala. Ka a bi nya din zoora? Puli m-bala. Muaz. Doctor yɛlimi o a ni o lari shia la shɛm ŋɔ zuɣu. Madam Izzatu. Naam doctor. Paɣa so chɛl o lari. Naawuni ni bɔri shɛm niŋ ŋɔ maa, di mali li maandi ansarisi. Wumiya doctor. Doctor. Ka ti lahi yɛn booni o la paɣa puulan bee do puulana. To, do puulan ku bala. Di ka di yɛn niŋ shɛm. Eh, Muaz, yi ni tooi chaŋ. Amiliya, yiɣisim ka yi kuli. To ŋuna, do puulana, ti kuli. Mr. Muaz. Mr. Muaz. Mr. Muaz. Why? Wula. Izzatu wula. Izzatu wula wula ka bɛ ni. Hmm? A ku tooi kuli hayi si ʒini ba. A ku tooi ʒini. Bara ka a zaŋ a maŋ di n-jɛri kom maa. Hmm? Oi. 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 Oi, fammi Oi. Oi. Oi, guys, oi. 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 Fammi Oi. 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 Ash. Oi. Izzatu. Kooli dɔkta maa. Lala ka di be a maa. Oy. Phone maa bɛ. Phone maa bɛ. Oy. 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 Doctor. Oy, doctor. Hello. Hello, doctor. Eh, ciao, ambulance. Ambulance. Di gubila mahi tiri eh, mino, mino. Oy. Oy. Wai! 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 Afa Muaz. Niŋ o suhukpeeni. Niŋ o suhukpeeni. Push! Ŋuma! Niŋ o suhukpeeni. Push! Afa Muaz. Gbubi suhukpeeni. Kpahim suhu ka niŋ suhukpeeni. Ami doo n-nyɛ a maa. Doo mi ŋuna di kuli tu ni a mali suhukpeeni. Ti mi ti ni ʒiya ŋɔ maa saha bihi ŋɔ ka ti ku bɔri ni ti nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm. A gbaali o? O niŋ o suhukpeeni ka ti nya Naawuni ni yɛn niŋ ti shɛm. A gbaali o? Kpahi suɣiri o, chɛli kuhigu. Zomi suɣiri o. Doctor. Doctor. N ŋɔya ŋɔ maa ŋuna suhukpeeni ka a yɛn niŋ. Suhukpeeni ka a yɛn niŋ. Doo n-nyɛ a maa. Doo mi tu ni a mali suhukpeeni. A gbaali bo. Pumpɔŋɔ maa ti guhirimi ti nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm. Ti ku gbubi suhukpeeni ka suhi maa Duuma Naawuni. Chɛ yɛlli kam jɛli Naawuni, zaŋm a kuhigu zaa ti Naawuni. Fabili maa, fabili ti Naawuni ka ti nya din yɛn kana shɛm. Jata, o paɣa maa dɔɣi o dɔɣila bidibila. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afa Muaz, a wumya bo Naawuni yi kɔna a paɣa maa ŋuna Naawuni sheeg o mi sheeg o la bidibiga. Jata, ka wula a yi niŋ o la operation? Yɛmbaŋli na ku guhirila saha bihi ŋɔ saha shɛli ka n guhira ni n nya din yɛn kana shɛm ka chɛ ni na ʒiɛŋ na bi na bi baŋ ni yɛn gbahi shɛm. Ni ku guhirila saha ni nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm, ka n naan baŋ ni yɛn kpɛri di ni shɛm. To amaa n nya ŋɔ maa din ŋuna, Naawuni suhu ka ti ku bɔra. Di yi pa Naawuni suhu, ti na bi mi ti yɛn gbahi shɛm. Zuɣu Naawuni nini ni ka ti na ku lihiri ŋɔ maa. Ti na ka ti yɛn niŋ shɛm. Shee n Duuma Naawuni ti tahi o yiko shɛli ŋun ku bɔri na di puuni. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحيطون هو العلي العظيم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون الله أكبر الله أكبر جل جلال الله الله أكبر الله أكبر Paɣasaribila yaa ayina bɔɣa bɔr o ni. Ni nyɛ so nyɛla Naawuni dabili. Ka bɔɣa bɔr o binchɛɣu a kpe o ni. O ni nyɛ ninvuɣ yoli, m-mali paɣiba tiri puhi, ka baɣiri ba yoli, ka Naawuni niŋ ma yiko, ka n kpe o ni. M mi bi kpɛla o ni yoli, o zaŋ ma mi na ti dɔni, ka Naawuni niŋ ma yiko, ka n yihi ma ni maa n-niŋ o ni. Ni o nyɛ paɣa puli ni be shɛm, ka o mali ba tiri puhi yiriŋyiriŋ maa. To, n wum a yɛtɔɣa maa, amaa din beni nyɛla ti di yɛn suhi a mi ka a zo Naawuni na ti tam lan so ŋun nam ti mini a zaaha, ka niŋ o faako ka chaŋ ka chɛ o. O bi mi Naawuni, o yi di mi Naawuni, o tuumbiɛya maa, o naan ku tumdi li. Iin, din niŋ ka biɛhigu ti o ŋɔ maa n-dihi tabili ni o pam baŋ Naawuni yiko ni nyɛ shɛli. Di zuɣu nyin dee ni kul yɛli ni a nyɛla Naawuni dabili maa, niŋm suɣilo ka zo Naawuni ni o tum o dahalibarika ka chaŋ ka chɛ o. Di sayan suhimi deei ti zaaha, a ni boli so yuli maa zuɣu n-chɛ o taali pɔŋ. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ce ko ce ko kadaran Allah Allahu akbar ikon Allah Naawuni nam so jalla jalalallah ah babu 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 wula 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 Biɛsɔi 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 ah ah nyin ŋun mi lahi bala ka naa bɛ n sa nyin ŋun n bala alizini n nyɛ a gba Ai ka alizini nyɛ ma n ku nyɛla daadam ka yi nyɛ daadam ŋɔ ka bɔh a bɔr o ni n ku yɛli yɛtɔɣa m pahila ŋun bidibil so ŋun ʒiya ŋɔ o ba m-beni Oi! Yɛtɔɣa mi m-bala. O ba maa kani, o ka alaafee ka ti zaŋ o ti sɔŋ ashibiti ni. Di zuɣu ti ku tooi nya o ba ti ni ʒiya tiŋ saha shɛli ŋɔ. Dim suɣilo yɛli ma, bɔɣa bɔr o ni. Talahi mi n-nyɛli ni o ba maa beni. Talahi n-nyɛli. Oi! Yɛtɔɣa m-bala. Baafa, ka di nyɛ shɛm yaa, nyama, Hassan, chɛ ka ti chɛ ka bɛ chaŋ zuŋɔ. Bɛ chɛ bɛ ti nya dɔkta, amaa dɔkta maa bɛ zaa bɛ family dɔkta m-bala. Bɛ daŋ ŋɔ maa dɔkta m-bala. Chɛ Nyini chaŋ ti nya dɔkta maa yaa. Ni ti bɔr o la yiŋa, ni nimmohi yɛtɔɣa m-paai ti. Nimmohi zuɣu yɛtɔɣa la zuɣu ti bɔrila o ba yiŋ ŋɔ yaa. Nachimbil ŋɔ maa, o ba maa kana. Di zuɣu ti ni ʒiya ŋɔ maa, ti mini o m-pa ʒiya. Di zuɣu ti gbilisi tibili ni ti wum lahabali shɛli din beni. Bɔhimiya o ti ma o ni daa niŋ amiliya ka wolim bia zuɣu je, wula ka o daa niŋ hali nti nya bia? A wum o ni bɔhi maa? Yɛlimiya o ti ma o bi yɛli yɛlimaŋli din kul be o mini o dapali ŋɔ maa, dini n-yɛn be ba hal ka bɛ ti yi dunia. Wa ni yɛli la la ibiya. Dama bɛ wula. Alaafee. N yɛn kpɛna ti pɔhi ka lee di n yɛla ka guui chaŋ daa ni. Oo a mi ku gbi ne dɔɣi bɛ duu maa n bi baŋ ni dee biɛɣu maa neeya paai lala. Daa ŋun neemi zaa. Lala nyɛli. To. To. Jaba neeya. An ku be duu maa n bi tiɛhi ni dee. Lala nyɛli. Diɛma. Yi ma daa polo ka n kparim ni chani daa ŋɔ ni nyɛ ni nyɛ. Ayi. Lɔta. Diɛma. Ni daa sa m mi ni paɣaba zaɣisiri liɣiri. To. Eh, a fabili niŋ ma. To, man mi ni yɛn fabili niŋ so nyɛla n Duuma Naawuni ka yɛn fabili ti. Di bela Naawuni sani. So dɔɣi bihi maa n-ti bi lahi bɔri ni o dɔɣi ba. Ka so beni o yim dɔɣibu ka o dɔɣi bihi ata. So beni o yim dɔɣibu ni ka o dɔɣi bihi ayi. Ka chɛ so di wahala hal ti dɔɣi bia maa sɔŋ ka kpi ka chɛ bia maa. Dinnim maa zaa n Duuma Naawuni o nam tuma nyɛli ka o tumdi li ka zaŋ li n-niŋ ti ninni ni ti zaŋ li niŋ wa'azi n-ti ti maŋa. To di zuɣu a ni fabili fabili shɛli ti ma ŋɔ maa, n gba ni fabili ti n Duuma Naawuni ka ti nya n Duuma Naawuni o ni yɛn zo ti nambɔɣu shɛm. Naawuni beni. N Duuma maa yɛn larigi ti, ŋun larigim ti bia ŋɔ mali anfaani. Ami ya Rabbi. Ŋɔri ŋun yaa, di yɛla bi to. Di yɛla bi to n-zaŋ ti man bɔɣilana. A gbaaya baaba? Din naɣ be di ni nyɛla samli n-naɣ be di ni. Mali samli pam. To, kaman samli wula n-nyɛ li? Din nyɛ shɛm, ni yɛn yɛli samli m-beni o maa, laɣipiɛligu ŋuna a ni di miliɔn kɔbishii ka n deei n da binyɛhiri di mali bindara. Yɛlimaŋli din nyɛ laɣipiɛligu ŋuna a ni buɣisi shɛm ŋɔ ŋuna Naawuni ka fara n nyɛla ŋun ni tooi deei n boli ti a ka bukaata maa mali. To amaa di binkpiŋ zaaha ka n yɛn yɛli ŋɔ, a bɔri ni a nya bia n-ʒil a napɔŋ zuɣu bee ka a paɣa ka o nya bia ʒil o naba zuɣu bihi gba yɛn ti a mini zuli a gbahaya to mi a yɛn tum li binshɛɣu kam shee a bo bi niɛŋ m-pi o zaɣ niɛŋ maa. Ninsal niɛŋ ku pi o. N ku pi o. Ya buɣulana ka di ka taɣibu bia niɛŋ maa pibu maa di ku tooi taɣi ka di lee niŋ shɛli ka chɛli. Dagbaŋ kpamba ŋmee bi ŋahi yaa n-yaba ni nir ku tooi tabiri shirikee ni bi di dima din tooi niŋ. Bia bi nyari n-gbara, bia bi nyari alaha. A zaŋ nintɔri me yili m-maligim nya ka a ti daai luhi. Di zuɣu yaa, di ka taɣibu. Di yi pala lala dini maa ka ti niŋ, taɣibu ka di ni. Taɣibu ni naɣi yɛn taɣi ŋun yaa, di ŋɔ n-nyɛ maŋmaŋ nimbila ka n ni yihi n-zaŋ niŋ li. Ka yi pi biniɛŋ maa a dihi tabili bukata maa ni mali. Oi! Bihi gba ka bia dindɔnim gba ka tiŋgbani zuɣulana ka o ti be a duɣu bee man yɛn ya bia maa nyabu yɛn niŋ a tom ni yɛli a nimbila ŋɔ maa. N ba buɣulana o chaɣ ni bia maa maa nimbila maa ku chɛri li ni niŋ. Shikuru bila kamina. Na na shikuru biɛla wula na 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 fa isma na oi ami nin polo zuɣu ya an tiɛha kun gbaga ise yo o lala kula yiŋ maa o. Oi, a mi mini puɣili daɣiya hali n-tɛha kum gbaagi a n-tɛha biɛɣu maa na bi di. Ti doli ba na ka kpɛma ti bo bindirigu taaya. Zuma, dim ka n kana yaa. Eh, Zuma. Eh. Eh. Adina. Oh, oh, to. Mana yo. To. Din daa kana shɛm m-bala. Wa. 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 To, o ni mi shɛli ka o tɔɣisi maa, to fomiya ka wum ka n gba tɔɣisi ya o ni bi mi shɛli. Zaŋ bɔbi bɔbi maa zaŋ bɔbi maa bɔbi ka n kpɛ n zaŋ loori saafim maa shee yina ka ti chaŋ ashibiti maa. To, mi n-nyɛ inda ni daa kana shɛm. Subhanallah. To zuŋɔ maa zaaha, di ni chɛ ka o dapali maa yɛla m-bala maa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Gbaai o sani. Muaz. Na. Na. Kula. Alhamdulillah. Isa nami alhamdulillah. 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 Ah. Dunia yili shɛli din yi nyaɣisi la di lɛbila muɣisigu yili zuŋɔ dunia nyaɣisim ni di nachintɛri n birigi ma ka n ti kuhiri ŋɔ ma din kuhiri n bɔri suhudoo ka lan kuhiri bɔri suhupiɛlli n suhira n Duuma Naawuni a kɔŋko ni tooi ti mali dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili Malati ni dunia ŋɔ nyaɣisim nima a yi mali buni bee a yi mali laɣifu n-nyɛ buni n-nyɛ laɣifu di zaa yɛli kam be muɣisigu ni Malati ni paɣa suma bee nachiinsi n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim zuŋɔ di zaa komi gilima ka n na be fitiina puuni zuŋɔ n baŋya ni ka di shɛli n-tiri dunia ŋɔ nyaɣisim n Duuma n suura timma dunia ŋɔ suhudoo n Duuma n suura timma suhupiɛlli dunia shee ni ban zo n-doli dunia ŋɔ nyaɣisim ni di bɔni di chɛnya ka di yɔmiya zuŋɔ man baŋya ni n Duuma kɔŋko n-tiri suhupiɛlli zuŋɔ ŋɔ man baŋya ni n Duuma kɔŋko n-tiri suhudoo. Baŋmiya ni dunia ŋɔ nyaɣisim dini n-tiri so saɣiŋgu, ka lan tom yɔhindi ti ni di takati buɣim puuni. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. O garisimi ka to ka mɛha ka nyo. Yo garisimi ka to ka mɛha ka nyo. Luɣ shɛli polo beni ka bɛ booni li jaanjɛhi ata bom nachimba ka bɛ chaŋ dabari maa ni. Dabari n-nyɛ li, to amaa di beni gari luɣ shɛli polo din zimsa. A bɛ lahibali ŋɔ ni lirigu n-kuli liri ti zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ti ni yɛn niŋ shɛm, shee di lan labi bo nachimba. A mi din ku ba, ka a ku chɛ ka a suhu doya. Wai Naawuni, ka wula ka nyini gba be kpe ka be kpe? Yaa be! A ma jɛŋmi ka o maa lɔhi ma maa na. N je munafiki yɛtɔɣa. Isma, Isma. Yalamba 1 and 2. Yalamba 1 and 2. Yalamba 1 and 2. Kama kum na nire no me yɛla soya. Paɣa ŋɔ ka pa soya. Soya maa nire gbunni. Pa soya n yɛli. Soya n nyɛ o. Ka a to baŋ ŋun nyɛ o maa. N yi ko chaŋ lahi gba n daa gba ti ni soya n nyɛ o na. Ka wula ni soya n nyɛ o na ŋuni n nyɛ o. Ah! Yalamba 1 and 2. A ʒe ŋɔ ŋɔ kum bala. A ka ba a ka ma ka ma lee niŋ bindirigu maa yaa a dee. Yalamba. Yalamba 1 and 2. Kura. Kura. Kali. Yalamba 1 and 2. N taɣila dahin yini wuntaŋ ni di lua. Naawuni so bia maa yi bi yi polo. M bia maa yi bi yi polo. N yɛn niŋ maa, a ni zaŋmi la ka n ku niŋ. Yalamba 1 and 2. Nyama, a yi na ti ma wuntaŋ ni o lu, a ni nya wuntaŋ shɛli din puhiri na ŋɔ zaŋ chaŋ a gbaai ti yɛn ŋme m pomi ka bɛ labisi ka n yi bi nya m bia ŋɔ. A ni baŋ ni shɛli yɛtɔɣ wuntaŋa, shɛli m-pɔn ya binshɛɣu kam dibata m-pɔn la Naawuni zuɣu. Ma yɛn kpɛrila a yuntɔntɔŋ n-ti ma bɛ ya ka sambani ni ka n yɛri ma, a yuntɔntɔŋ ni ka m paana, a ku tooi ti ma wuntaŋa ni zaŋ chaŋ a ba. Yalamba 1 and 2. kola kun ka mo tiŋa. A ti ma ni laba ka tiŋa. Vim di kuna pa ni chira pɔna a bɛ yan lu tiŋgbani. Hey! Ti bi lura ni o da gansi. Din yɛn sho ma ni fun bɔ na ye tɔɣa shɛli m-bala ni laba ka tiŋ maa man yi bi labi nyina achiri ka tiŋa nyina achiri a ni tooi labi ma ka tiŋa. Ayai! Yaa tooi labi ma ka tiŋa. Yalamba. Chama! Yalamba 1 and 2. Di chɛɣili paagi mina. Bo. Di chɛɣili paagi mina ye. Bɔ a gbumma. Di chɛɣili paagi mina. Ya bɔ a gbumma. Ya di chɛɣili paagi mina. A ka ka sɔŋ. Aya din yɛn tɔɣi m-bala. Dini. Yalamba.